Salamaik datang tamu-tamu kami nan mulia. Welcome to our honored guests. Gadang bana hati kami, tuan-tuan lah datang manjalang Sumatera Barat. It's a pleasure that you have a time to visit West Sumatra. Kami ingin bana nak manyanangkan hati tuan-tuan. We want to give nice memories for you. Mangko di malam samalam nangko, kami adokan pertunjukan kesenian tradisional Minangkabau. So that tonight we are going to show you the traditional Minangkabau art. Nan dimainkan dek grup Balerong di Maninjau. Which held by Balerong Group in Maninjau. Mudah-mudahan basuo nan di hati, sainggo manaragak baliak kamari. We hope you satisfied and come back again. Nah, tarimolah kini sajian kami nan partamo, yaitu Saluang jo Dendang. Well, ladies and gentlemen, this is our first program, Saluang jo Dendang. Salamaik manonton. We hope you enjoy it. Nan Maninjau, nan Maninjau di lingkuang bukik, tanah banamo lah Tanjuang Raya, danau mambantang di tangahnyo. Bulan damam matahari sakik, ka mano bintang lah mintak tawah, kalam bakabuik, oi alam nangko. Muaro Pauah, Muaro Pauah di mudiak pakan dalam daerah Sungai Batang, di sinan kampuang lah buya kami. Oi, aia kariah banda pun taban, ulah dek gajah lah manyubarang, tapi an indak lah elok lai. Diduak den tompang lah tirih pulo, karam sabeleng di muaro, diak mambao lah jauah juo. Dalam rangka menyambut Visit Indonesia Year 1991, keluarga besar Balerong Group Jakarta menyumbangkan fragmen ini yang berjudul Rajo Angek Bacakak jo Turih, hasil rakitan dari Angku Yus Datuak Parpatiah. Para pemerannya ialah Herman Kumar sebagai Hansen, Clara, dan Wasito. Santi Martin sebagai pemandu wisata, Syamsul Nirwan sebagai si Sarun, Yushar sebagai si Baron, dan tentu saja Sutan Rajo Angek sendiri. Nah, terimalah celoteh kami ini. Semoga bermanfaat untuk Ranah Minang tercinta. Selamat mendengarkan. Hei, iya, iya, lah cayia nagari awak ko, lah cayia. Dak baiak lai doh. Aponyo nan cayia, Mak Rajo Angek? Apo nan cayia jo kecek paja ko mah. Itu mangko bulalak ini cek mato ang tu, Sarun. Hah. Lah dilanyau urang pamatang sawah nan gaek kali, mancul labia sasudolahnyo. Dak baa pamatang sawah awak tu, Mak? Apo? Indak nampak diang paga nagari ko lah tarompak? Eh, indak nampak tu, Mak. Indak ang caliak urang lah balari padi maso awak? Dakek ma tu, Mak Rajo Angek. Eh, iyolah buto iriak kalian sadonyo ko mah. Nan mudo buto, nan tuo rabun, pamimpin celek. Alah, abah irik-irik tu, Mak. Aja nan solo je kecek den bunduang. Huh, karam lali Minangkabau ko, eh, batanjuran. Eh, Mak, manga mamak dek babangih bona cako tu lah? Balun tantu ujuang pangkanyo amak lah marabo. Ah, minum tuak pulo mak cako kandak. Ah, suko ati den lah. Eh, eh, rancak mamak pareso dulu ko. Bapareso? Heeh. Ang kecek gilo den. Eh, ado tando-tando, Mak. Baa tadi tu? Cubo ulang kecek ang tadi. Indak, Mak, indak. Ulang sakali kecek ang tadi, baa? Eh, mukasuik den, Mak. Eh, iyo ka den cakiak jo paja ko kasudahannyo, eh. Eh, indak, Mak Rajo Angek. Ampun. Ampun, Mamak, ampun. Ampun. Mukasuik ambo, mungkin mamak maidok panyakik darah tinggi ko. Ayo, sabana panangkok ang, Buyuang. Ha? Memang batua darah den ko lah manjujuik ka kapalo mancaliak tingkah urang-urang Lando tu. Urang nan Lando nan ma nyo, Mak, wah? Ah, ndak tu ah. Ah, indak ka den keceknyo kalian ko tengah pandia. Oh, mukasuik mamak urang-urang turis tu? Iyo itu, iyo itu. Iyo, iyo. Ah, cubo pikia den. Sajak babarapo tahun ko, urang-urang putiah tu manyaranto ka tanah Minang. Ah, kaparaluannyo. Tahu ang manganyo datang kamari? Apo jalan-jalan tu, Mak? Huh, bajalan-jalan. Kalau hanyo untuak itu, manga andaknyo pai ka kota-kota gadang? Manganyo namuah maradai di jalan raya, di jalan lanyah bakuliliang danau ko ah? Atau bapusu di ngarai Sianok, basalingkik di lubang Japang? Ah. Oh, taksiran den mancari pusaro niniak muyangnyo nan mati sangkek panjajah urang dulu, Mak. Kantuik tu alasan buek-buek tu mah. Jadi, mukasuik pandapek Mamak Rajo baa? Ayo malah cako. Kalau nak tahu batanyo, kalau nak cadiak baraja. Aco simak kecek den lah. Ah, jadi, Mak, den simakkan, Mak. Mukasuiknyo bapayah-payah datang kamari, namuah mambuang pitih maabihan maso, tak lain adolah untuak manjajah. Ah, manjajah, Mak? Iyo, manjajah. Ah, ndak ka mungkin tu, Mak. Ah, di ma ndak mungkin? Kalau iyo inyo nak manjajah, tantu ndak keker jo kodak nan ka dibawonyo kiko, tapi badia. Itu manjajah caro lamo tu, Sarun. Iyo, iyo. Kalau soal itu lah kami salasaikan nagari ko. Tahu, tahu kalian. Baku ampeh kami sasuak mahalau Nika jo Ulando, Inggirih, Amerika, Gurka, sagalo macam. Pendeknyo dikaroyok urang samo jo nasib Irak tempo ari. Sahinggo Minangkabau ko sirah manjadi api. Eh, iyo sih jadi bana, Mak. Ah, indak pakai rudal bagai maso itu, Mak? Rudal marudal tu caro kami dulu namonyo tomong tu. Tomong. Iyo. Kalau den kana bagurila sangkek saisuak, Sarun. Ah, tagak bulu den kini ko. Iyo. Ujan piluru di Piaman bajelo, mayik di Situjuah, parang basosoh di Kuranji. Indak, indak, indak. Indak ado pangana lain maso itu doh. Kalau indak mardeka, mati. Aso ilang duo tarabilang, iduik mati indak batumang. Iyo. Baitu bana kami dulu. Iyolah. Ah, kok parasaian kang tanyokan. Mamakan ubi jo kacimuih, bakain goni kulik kayu, kapan lapiak balahat bilah. Itulah pangorbanan kami dalam mambangkikkan batang tarandam sampai bakibar merah putiah. Yo. Ha, yo. Iko kalian kini ko dihongeh-hongeh. Oh, hongeh baa lo nyo? Hongeh. Abah ai ndak ka samak ati den diang. Awak lah sabangkeh ko ah, disuruahnyo pulo bapak ka paja ketek. Padohal jo hangok marabuik nagari ko kalau nak jaleh diang. Iyo, iyo, iyo. Eh, Mak. Ha. Ah, takona di den, nan pribadi mamak ko ah, di soto urang dulu. Oi, poroh. Indak manyimak urang ruponyo ko. Kok indak dek bagurila, indak ka tabuak batih den ko. Ha, iyolah. Aco baliak bakehnyo diang ko. Alah, aco liek, alah, alah. Wah, iyo, iyo. Nampak. Disisiaknyo dari balakang malanteh lalu ka muko. Oh. Cabiak. Andai, andai. Ha. Konai pelor tu, Mak. Konai pancang. Andai. Apo ado galak ang? Kecek den kok disantuang garanat musuah. Danga dulu carito den bingkar urang. Oh, jadi, jadi, jadi. Tarik suga den diang ko. Awak den iyo indak mamacik badia jo sinapang doh, tapi bagian parbakalan. Oh, nasi bungkuih, Mak. Ha? Wakatu pai maata nasi bungkuih ka Bukik Api, iyo, tibo kapa capua malayok-layok di ateh kapalo den. Oh, oh. Mahujan piluru sagadang-sagadang lamang saru. Indak, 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 indak. Ka malah ka balinduang, ka malah basiam paralai. Iyo. Ndak tarago bapikia panjang den malompek ka dalam samak. Ruponyo ndak tahu-tahu lah tasisik se ruyuang bakeh tunggak paga urang ko, ah, di batih ko, ah. Iyo. Badariang tibo di tulang. Alah, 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 alah. Ha. Cio sakik, eh, Mak. Indak sakik-sakik lai, Sarun. Marawang maimbau ai. 3 bulan 10 ari ndak tahu tagak, sahinggo sampai busuak bulek barsiranaian, ndak jaleh bana diang parasaian den. Ndak basuntik ko, Mak? Basuntik, keceknyo. Bakunyah se daun taruno, basumbek ka lubang. Den, den. Di rumah basuah jo turisi. Nah, itu nyo ubek masa itu. Tapi dek yakin lamo-lamo cegak juo. Yo lah, yo, yo. Ah, babaliak carito kito, Mak. Ka urang turis tadi. Ah, manga dek bangih bana Mak jo nyo, bah? Urang turis? Ha. Urang turis nan ma ko? Oh, yo, yo. Tapi Mak Rajo Angek banci bana ka urang turis tu. Oh, iyo, ndak lah, lah ampia den lupo tadi tu. Tu, ha? Nah, kalau lah takencong kisah ka maso parang, timbua sumangaik mudo den. Iyo. Baseri caritonyo, Sarun. 7 ari 7 malam ndak ka tamaik-tamaik doh. Aco itu bana kami mampacitokan anak jo cucu. Iyo. Tapi tibo di kalian kini, jangankan ka bapaliaro, malah baparayangkan. Sadangkan nasib kami urang tuo buruak ko samo jo ganja batu. Apo ganja batu, Mak? Ah, ganja batu? Iyo. Masin iduik, oto lah cigin, tingga lah badan di nan lanyah. Rang bulakang lalu mainda, dicemo batu panaruang. Ka baa nyo? Alah, alah. Maupek Mamak ndak? Eh, maupek indak, tapi ibo ati kami. Oh, oh. Takana di den, Mak. Lai bara Mamak manarimo pensiun kini, wah? Pensiun? Pensiun apo? Yo, kalau Mamak iyo batua-batua veteran ko, eh, tantu manarimo gaji buto. Ah, indak paralu. Eh, itu namonyo manulak rasaki, Mak. Kami bajuang saisuak indak maarokan pambalasan doh. Kami manyabuang nyawa karano kawajiban, amal ibadah karano Allah. Oh, itu, yo. Itu niaik nan bapasang. Yo, yo. Kok tansano gaji manggaji, yei, 1 juta sabulan haram kok den namuah. Apo lai gaji kumandan macam Rajo Angek, bah. Gaji kumandan nasi bungkuih, eh, Mak? Pokok nasi bungkuih, bah. Hah? Meh, dalam paruik kalian kini ko. Sakironyo waang disuruah ka poron, lah mungkin mandanga geren sajo lah mancuru ka raiang. Jan bagarah-garah ang, Sarun. Parang. Iyo. Tak dapek caliah doh. Heeh. Tapi kini parang kan lah usai, Mak. Awak lah mardeka. Batua. Kok indak di kami alun ka mardeka nagari ko? Ah, itu takabua namo. Eh, indak. Pado adaik, weh. Salah gadang, Mak Rajo Angek. Eh, jadi salah den kalau mambuka sejarah. Hah? Hah? Salah den kalau indak mintak gaji veteran. Salah? Iyo. Eh, itu, Mamak. Ha. Tapi, kato Mamak cako amal. Iyo. Kalau amal tu ndak bacukia-cukia doh, Mak. Ndak babangkik-bangkik doh. Abih pahalo, Mak. Oh, iyo. Ha, lah, abih pahalo, eh. Iyolah, salah malah den. Ha. Tapi, indak kami rilakan kalau nagari ko dijajah urang pulo baliak. Maha rago mardeka ko jaleh, Riang. Iyolah. Ah, picayolah, Mak Rajo Angek. Turis-turis ti ka iko, indak ka pai manjajah, Mak. Manjajah sacaro haluih, Sarun. Ah, yo alun tantu den mukasuik Mamak kini doh, bah. Alun juo mangarati urang lai doh. Ai, ai, ai. Lah barabab di talingo kabau sajo dari cako, bah. Kalian ko lah dikulung pulitik, lah diatua urang iduang, lai taraso. Ndak taraso doh, Mak. Lai mati se lah kalian. Lai jaleh diang nasib nagari kini ko. Disangko bulek daun nipah, kironyo picak bapasagi. Disangko lipek ndak barubah, kiro lah tabuak tiok ari. Alah. Apo nan tabuak, Mak? Apo nan tabuak, apo nan tabuak, cakap paja ko mah. Lubang iduang ang nan tabuak. Jadi, lubang iduang Mamak ndak bagirik doh, Mak? Ah, jan solang jo kecek den lai, binau, eh. Ampun, Mak. Ai, ai. Ampun, ampun. Ampun, Mak, ampun. Hi, how are you? Fine, thank you. Let me introduce myself for you. My name is Santi Martin. You may call me Santi, please. Oh, my name is Hansen. Okay. Are you an American? No, no, no. I'm a Canadian. And you? I'm a Clara. I came from Holland. Have you been to Toba? Yes, I have been there. How about Bali? Yes, I have. And also to Borobudur Temple and Toraja. Oh, yeah? How long have you been here? I have been here since 3 months ago. Oh, and you, Clara? Oh, well, I have not been here so long time. Okay. Can you speak Indonesia, Mr. Hansen? Sedikit-sedikit, sedikit-sedikit sekali. Alright. Bagaimana kalau kita bicara dalam bahasa Indonesia saja, oke? Well, silakan. Apakah Minangkabau menyenangkan buat Anda? Ya, saya senang sekali dapat berkunjung ke negeri Anda yang cantik. Dengan budayanya juga? Tentu, saya kagum sama konstruksi rumah gadang. Bagaimana dengan panoramanya? Ya, Ngarai si anak bikin saya ingat sama itu Grand Canyon, Colorado. Dan apa itu maninjau seperti yang di Swiss di Eropa Timur. Terima kasih atas pujian Anda, Hanson. Yeah, well, thank you. Tapi, barangkali Anda menemui kesulitan dengan makanannya. Bukankah begitu, Hanson? Oh, tidak. Sama sekali tidak. Saya sudah mulai mau masakan pakai cabai. Enak? Bagus, bagus kalau begitu. Anda suka rendang? Suka-suka, tapi saya khawatir itu rendang kehilangan dia punya gizi. Oke. Miss Clara, bagaimana kesan Anda dengan masyarakat kami di sini? Oh, I don't understand Indonesian language. Oh, I'm sorry. What do you impression about the people here? Oh, they're very nice, but sometimes Orang-orang di sini suka tanya yang tidak perlu, Santi. Oh, begitu. Well, where are you going now? Looking around the lake. Oh, naik sepeda? Sepeda? What is this? Bicycle. Oh, yeah, yeah. Nice sepeda. Okay. See you again. See you again. Alright, Santi. Boleh kami pergi sekarang? Oh, ya, ya, ya. Silakan, silakan. Permisi. Bye-bye. Bye, selamat jalan. Wow. Ya. Oh. Bukannyo ragu ka alang tabang di dunia indak batapi. Bukannyo ragu ka udah sayang di dunia samakin sampik. Bagus, bagus sekali. Thank you, thank you, Hanson. Bagaimana kalau Anda membawakan sebuah lagu, oke? Oh, well, itu saya mau lagu apa? Oh, terserah Anda saja. Ayo. Tapi suara tidak terlalu bagus. Oh, never mind, Hanson. Oke, saya coba-coba, oke? Ya. Ya, saya mau lagu apa itu nama, lagu barat. Nah, boleh lagu daerah Anda. Tentu, saya membawakan lagu daerah saya dan Anda membawakan lagu daerah Anda, oke? Oke, just listen, oke? Ya, silakan. Bilas pakai kecek itu biarpun want you buy for me. Bilas pakai kecek itu biarpun want you buy for me. Bilas pakai kecek itu biarpun want you buy for me. Want you buy, pretty lady? Oh, well, I forgot. I forgot Oke, the oke. Terima kasih, Hanson. Terima kasih. Tidak bisa. Bagus, bagus, Hanson. Well, Santi, Ya? Saya ingin Anda mau ajar itu saya sebuah lagu Minang, oke? Oh, oke, oke. Bisa, bisa. Apa yang Anda tahu tentang bahasa Minang? Oh, tidak banyak, tidak banyak. Tidak banyak, ya? Ah, ya, tidak banyak. Coba ucapkan satu kata saja, ya. Oke, oke. Talempong. Oh, bukan, bukan begitu. Apa? Tapi talempong. Anda tahu apa itu talempong? No, no, I don't know. Kalempong itu sebangsa alat musik tradisional kami. Oh, well, ya, ya. Yang bulat panjang itu ada bolong. Oh, bukan. Itu namanya saluang. Oh, saluang? Ya, ya. Ya, ya. Saluang adalah alat instrumen yang ditiup. Flute? Oh, ya, kira-kira begitulah. Flute dari bambu. Ya. Oh ya, masih ada yang lain, Hesha? Saya itu tuan, tuan. Artinya apa? Dua, dua, satu. Oh, salah, Hanson. Oh, salah. Tuan itu maksudnya kakak laki-laki. Brother. Oh, ya? Ya. Contoh. Tuan Tunaro naiak. Coba sebut. Tuan tomorrow night. Bagus, bagus. Tuan si Santi go down full sek. Oh, jangan full sek, tapi pusek. Full sek, buset. Oh, bukan, bukan buset. Buset lain lagi artinya. Pusek. Ya, ya, bolehlah. Ndak apa-apa. Santi, iya. Bagaimana kalau mau bilang itu, dia punya kaki ada gatal? Kaki no gata-gata, gata-gata digali gato. Oh, bukankah itu Japan punya bahasa? Bukan, bukan, bukan. Itu asli bahasa kami, Hanson. Oh, hebat sekali. Kadang-kadang juga bahasa Minang itu seperti bahasa Mandarin, umpamanya. Ya. Dengar ya. Wang sinan se dan tai lai. Maksudnya, Anda di situ saja, saya mau pergi. Oh, you must stay there and let me go. Kira-kira begitu. Ya, betul, betul. Oh, oke. Barangkali Anda heran, kalau yang mirip bahasa Arab ada juga. Ya, seperti ini misalnya. Apa? La ghaibatu ayam balagun sama. Oh, itu bahasanya Saddam Hussein. Oh, tidak. Itu bahasa Minang juga, Hanson. Apa ada yang mirip Latin Amerika? Ada. Apa itu? Samba. Dancing? Oh, bukan. Samba itu artinya dalam bahasa Inggris, shoes. What's next? Salimbado. What is the meaning of salimbado, Santi? Oh, the black hand. Oh, well, well. Kararawai samalero. Sambarero. Wah, di siko sambal lado maco sero bana. Hebat, hebat. Minangkabau is the amazing country, very, very wonderful. Seharusnyo kok Mak Rajo bersyukur lo, Mak. Bersyukur apo? Syukur punyo nagari nan rancak. Sainggo urang-urang dari jauh mau datang mancaliak ka siko. Ya toh? Ndak paralu. Loh. Kalau nak mancaliak danau dari Ambun pagi se lah. Lah, piye to, Mak? Rugi kito beko, Mak. Urang bule niko yo, Mak, yo, mambawa razaki. Yalah. Razaki, dio beli pisang, beli pensi, rinyuk sagalo macem. Rancak ndak paja bali je nyo tu doh. Loh, manga kok beto, Mak? Maino. Ino? Nah, cubo pikia di angku situ. Apa? Dibalinyo pensi sacantiang lah. Iya. Baru sauleh digatoknyo, dimutahannyo. Wah. Nah, beko sisonyo dibuangnyo ka tangah jalan. Ah, indak maino namonyo tu, he? Indak maino tu. Nah. Bukan to, Mak, bukan. Lo jangan salah paham. Hah? Itu karanonyo inyo ko alun biaso sajo. Tapi nan jaleh, pensi awak ko lah laku, ya toh, Mak Rajo? Ado nan sakik bana ati den, Cek. Apo maneh kuwi, Mak? Isi pensi diparesonyo basamo-samo. Sudah tu nyo bi bagunjiang jo baso gareseh-peseh. Apo iyo tu? Nah, walaupun waden ndak tahu keceknyo, tapi dari galagaiknyo jaleh kalau urang-urang tu manyangko kami di siko ko banso bodoh. Oh, tenan tu, Mak. Padahal pensi tu bukan untuak ditonton, Mangku Wasito, tapi untuak dimakan. Ah, kalau ndak lamak jan dimakan, sia manyuruah bali. Ha. Mak Rajo Angek, Mak Rajo Angek. Wah, kito ko ndak bulih baburuk sangko. Badoso lo, Mak. Ah, kok ka badoso, badoso malah, eh. Nah, tahu Angku Wasito. Turih-turih tu bamukasuik nak marubah adaik jo ugamo kami. Ah, itu ciek tu ah. Nggih. Iko nan babayo bana. Apo tu? Ah, tapi jan kama-kama kecek ko ah. Lah. Yo, rato. Tujuan kadatanganno kamari sabananyo nak mancilok kakayaan daerah kami. Oh? Ah, nak mancilok, kalau nak jaleh bana, Angku basito tu ah. Mancilok ki bagaimana ko, Mak? Alai Angku paratian babaransel nan di pungguangnyo tu. Ransel? Ransel ki bacaro? Ransel itu isinyo paragaik-paragaik untuak mancari ameh. Ameh? Memangnyo ado ameh di daerah ko, Mak, yo? Hop, kan di siko ah. Di bukik sakaliliang danau ko ameh sansai siko. Apo? Bainduak Angku basito jan bagarah-garah. Bainduak? Bainduak. Induaknyo sagadang kudo, tampeknyo di Literwe. Wah. Nah, kalau inyo malinteh malam-malam, siang danau ko dibuek. Jadi, iduik ameh tu yo, Mak Rajo? Ayo, iduik. Wah. Nah, iduik. Rasio ko cuman urang Bulando sen tahu nyo ko. Urang Bulando yo, Mak, yo? Yo. Itu sababnyo saisuak sangkek panjajah, ado niaik kumpani nak mambukak tambang ameh di Pandan taruih ka Galapuang ka Batu Nanggai. Nah, tapi syukurlah maso itu lai dialangi dek niniak mamak kami, sainggo indak jadi. Iya, iya, iya. Wakatu Japang mamarentah dulu, rasio ko bocor pulo. Alun talakik inyo manambang, Nippon kalah, awak mardeka. Itu sijarahnyo kalau Angku nak tahu. Nah. Yang benar, Mak Rajo, nge. Eh, ndak picayo? Ha, ndak picayo? Ha, iko buktinyo. Lai Angku tahu kama dibawa urang tanah panggalian Luak Sao wakatu mambangun PLTA Sari? Lai tahu? Iyo, ambo ndak mangarati ko, Mak. Dihangkuik urang Japang ka nagarinyo, Angku. Di sinan tanah nan manganduang ameh tadi didulangnyo, dihayaknyo, sainggo urang Japang kayo rayo sampai kini. Ah, nambek galak. Iyo, lucu kato e, Mak. Kau danga kan? Manuruik Tambo, mangko ka dikatokan Minangkabau ko Pulau Ameh, sebab memang banyak tanahnyo manganduang ameh. Oh. Induaknyo ado di nagari ko. Nggih, nggih. Ah, di nagari ko. Ya. Ah, indak ado bagai basuo di buku matematik tu, Angku situ. Pamarentah antah lah tahu, antah alun dek, dah. Ah, ngene ya, Mak, ya. Nah. Bakecek-kecek lain lagi ya, Mak, ya. Salain daripado ameh, apo lai nan ado, Mak? Minyak. Oh, minyak ado juo ya, Mak, ya? Di bawah danau ko tapandam sarang minyak bensin ko. Bagaimana Mamak tahu? Liek caliak. Kapan bisa dicaliak, ayo? Tunggu tubo. Tunggu tubo? Tubo ni kenapa tu, Mak? Tubo itu kalau bujang sambilan kawin batalua, lah. Bujang sambilan niku apa kui, Mak? Bujang sambilan itu ikan pauni danau. Lah, kok aneh ya? Ah, lo nan aneh, Angku, wah. Ya, masa ikan jantan mau nelor? Ai, jan banyak bana salidiak, eh. Ka badanga Angku kuliah Angku ka indak, ha? Ya, lai, lai, lai. Taruih sajo, Mak Rajo. Alah, Mak Rajo. Kalau ndak ka batari, kan mardi, ya? Ya, kecek-kecek sajo, Wak. Nah, kalau bujang sambilan kawin batalua, mako aleh danau atau guo-guo di sapanjang kaki bukik ko dikakehnyo. Di sinanlah tabukak sumbek minyak tadi, sahinggo aia danau baminyak-minyak dibueknyo. Oh, oh. Kok dicaliak dari jauah, rono danau ko camarelang, Angku, manandokan aia bacampua bensin. Dek sabab karano itu, sagalo ikan dalam danau bi mabuak dibueknyo. Supareh jo bada, apo lai rinyuak bi mati. Itulah nan dikatokan tubo. Eh, apo sering terjadi tubo ya, Mak Rajo? Ai, ndak tantu. Kadang-kadang duo kali satahun, ado kalonyo 2 tahun ndak tibo-tibo. Itu kalau minyak tu ah. Iya, iya, Mak. Tambago ado juo siko. Loh, tembago? Basi pun banyak. Apa buktinya? Ya, buktinya apa, Mak? Ah, cubo sakali-sakali Angku marancah ka luluak sawah kami. Nah, bisuak pagi caliak. Nggih. Mako kuku sarato sarawa nan kanai luluak tadi ka manjadi sirah, kato urang kami di aia katinagan. Tapi sabananyo itu, ha, aia tambago atau aia ciri basi. Ah, betul, betul, Mak. Nah, kan ya? Kalau besi bakarek, kan warnonyo merah ya, Mak Rajo? Ah, tu ah. Ah, kan lah jaleh tu ah. Walah. Waduh, aduh. Tinggi juo pangalaman Mak Rajo Angek, Bang. Eh, indak. Waden ko urang dak dimakan sikola, urang bodoh. Tapi itu pengetahuan insinyur loh, Mak. Nah, tasarahlah, ya. Nan nyato memang dak banyak urang tahu doh. Nah, barangkali di maso kini ko, ah, cuman iko. Iko Rajo Angek surang ko nan tahu leh. Nan lain dak ado leh. Ah, iya, Mak, ya. Taroklah urang turis itu mengincar kekayaan daerah ko. Ah, kini apo nan dicarinyo di Bukittinggi, Mak? Bukittinggi? Batu intan. Di mano ado, ayo? Asah rajin mancari, di ngarai Sianok sambuah batu-batu intan, paramato sampai batu akiak. Ah, kalau di Lubang Japang, apo nan ado, Mak? Ado sinan harato karun tu, harato karun. Ha. Wakatu Japang ka kalah sisuak, ya, sagalo harato bandonyo ditimbun di guo nan lah dikalinyo labiah dulu. Nggih. Ha, sampai kini ko, di ma bana lataknyo alun basuo lai. Itulah nan dicari urang-urang asiang tu. Ha. Abah gati. Lai masuak aka ndak tu? Sabananyo ambo indak mambantah pandapek Mak Rajo Kui. Tapi mungkin. Ndak mungkin doh, Ngku Sito. Ndak mungkin doh, tapi pasti Rajo Angek batangguang jawab tu ah. Yo, taroklah, Mak, yo. Tapi ambo kurang picayo. Kalau mereka ka siko ko mancari ameh atau minyak. Ah, sabab angku ndak picayo, bah? Yo, kalaupun barang iko ado, Mak, yo. Tantu ndak mungkin biso diambiaknyo, Mak. Karano untuk mandirikan tambang mesti dapat izin dulu dari pamarintah. Indak buliah lia-lia sajo doh, Mak. Ah, bak diciloknyo bagai lai ka sahari. Yo, kan ado polisi. Polisi? Ndak buliah sumbarang-sumbarang loh, Mak. Oh, iyo pulo yo. Iyo, ndak buliah sumbarang, Mak. Iyo, iyo. Jadi, anu, manuruik Angku Wasito, apo sabananyo nan dikajanyo kamari tu, ah? Ya, mancari balahan. Sia balahan siko? Ya, urang Minangkabau tu, Mak. Ai, jan bagarah Angku, itu cumeeh namonyo tu. Hah. Ya, danga dulu lah. Mak Rajo Angek ko lakeh satu berang. Kan pernah ya, Mak, ya. Kan pernah dibilang dalam tambo bahwa Iskandar Zulkarnain ko punyo anak tigo urang. Batua. Nah, ko, nan sulung ko banamo Maharajo Ngalip. Ya toh? Maharajo Alip. Ah, Alip, nggih. Beliau ko turun di benua Rohong. Artine daratan Eropa. Ah, mako anak-anak putune berkembang menjadi bangso Inggris, Prancis, Belanda, Jerman, sampai Amerika. Ambek cah. Apo? A nan dikatoan banua Ruhum ko di ma bana lataknyo kini, Bah? Ruhum iko artine, Mak, yo, Roma. Lah, kui di Itali saiki lo, Mak. Iyo, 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 iyo. Baitu, Mak, yo. Kemudian ya, Mak, ya. Saudarane sing tengah. Sing tengah lah, Mak, ya. Iyo, iyo, ha. Banamo Maharajo Debang. Dipang. Nan turun ka banua Cino. Batua. Nah, ikulah mbah kakek ne bangso Tionghoa, bangso Jepang, Korea, sampai ka Vietnam dan Burma. Nan bunsu Maharajo Dirajo turun ka Pulau Ameh nangko. Ah, iko. Iko kue ya, Mak, ya? Bangsone Minangkabau, nenek moyang Sutan Rajo Angek. Tu bana tu. Niniak moyang ambo tu. Iyo. Inggih. Andeh, iyo hebat Angku Asito, ruponyo. Ketek-ketek, Mak. Hebat. Abah tanyo den saketek. Nggih. Baa mangko ka bisa Angku tahu jo adaik kami, sadangkan awak urang Jawa? Loh, jadi ndak buliah tahu ambo ko? Eh, bukan baitu, tapi lanca bana tadanga dek den. Yo, tantu baraja ka Mak Rajo Angek kok. Hebat. Hebat. Iya, iya. Sadangkan anak-anak Minangkabau sandiri banyak nan tak tahu jo tambo macam tadi tu. Ha. Ojo muji lo, Mak. Isin lo aku ki. Saiki ngene, Mak, ya. Balik ka soal turis tadi, Mak Rajo. Iya. Mereka itu datang ke siko adalah untuk mencari ranji. Mencari ranji loh, Mak, ya toh? Sah. Ha, waden yakin bana tu. Sabananyo Angku Asito, ya. Ya. Kalau nan paliang karik jo kami, nampaknyo iyo banso Jeruman. Jeruman? Jeruman. Sabab paranah den tonton di TV. Nggih. Baraso bandera Jeruman tu parsis saroman bana jo marawa kami. Oh. Yaitu tigo warano, kuniang, sirah, itam. Ha. Ndak salah, kan? Ha, ndak salah, ndak salah. Ndak salah, ya? Batua tu. Eh, sabananyo, Mak Rajo, ya. Ha. Wong Minang kui yo pinter-pinter, Mak Rajo. Otaknyo Jerman, lakaknyo Perancis, rajinnyo Jepang. Tamaknyo Yahudi, lidahnyo kaliang. Yo, soal itu ndak caleh ko di ambo, Mak Rajo. Jo macam-macam lah, Mak Rajo. Itu sababnyo para pendiri kemerdekaan yo, Mak Rajo. Sebagian gadang adolah putri Minang. Eh, makasih ambo putra Minang. Ko sasek ko saketek. Ah, urang angku banyak juo. Ya, betul. Tapi kalau dibanding dengan jumlah penduduk dan wilayah, ya, Mak, ya, jelas orang Sumatera Barat lebih banyak, Mak. Antilah mambuang tinggi-tinggi bana tu, ya. Gamang lo kami duek, ya. Lah, tu itu sejarah lo, Mak. Cubo Mak Rajo Angek hitung sendiri, ya, cubo. Ingek ndak? Ado apa sadonyo di den tu? Apo iye? Ambo bakecek. Ai jan, ah, malu den kalau Angku Asito lo pambilang. Ha, malu den. Ah, cubo den sabuik sajo nan takana lah. Oh, ndak usah jauah-jauah lo, Mak. Ya. Mulai sajo dari Pak Atta. Ah, jadilah. Oke. Iko. Haji Agus Salim jo Pak Atta. Muhammad Yamin Tan Malaka, Sutan Sahril jo Buya Hamka, nggih. Angku Nasir jo Kak Una. Rasuna Said? Iyo, itu nan Kak Una. Ah, iyo, iyo. Anak mamak den tu, anak Angku Haji Mat Said. Oh, kok iyo, Mak? Ah, kemudian sampai-sampai ka Siti Manggopoh jo Incek Ramah, Mister Rasid Ismail Lengah, Syafi'i Katuk Sulaiman, Dahlan Jambek jo Aziz Khan Sinan Merdeka di Leman. Oh. Tapi masih banyak nan lain lah, Mak Rajo. Ah, cukuik lah anggo itu sajo. Ah, kalau den bilang ciek-ciek, beko tibo di namo Ustaz Rajo Angek. Kacau sejarah. Oh, iya, iya, iya. Ado urang bakecek ko, Mak, ya? Mangecek. Ya, mangecek ya, Mak, ya. Ah, iyo. Kabanyo Buya Hamka ko urang siko. Apo benar tu, Mak Rajo Angek? Ah, itu rumah kamanakan di tapi danau tu. Oh, jadi sakampuang ko samo Mak Rajo Angek, ya? Rumah rang gaek den jo rumah kamanakan baliau tu sapaimbauan baitu nah ka dakehnyo. Ha. Tapi ndak ado hubungan famili, kan? Kami sabako. Sabako? Iyo. Jadi gantian ngarokok gitu? Eh, iko bukan satimbakau doh, Angku Asito. Mukasuik sabako tu aratinyo ayah kami samo-samo suku Jambak. Oh, ngono tu yo. Nek samo Pak Nasir, ayo. Nah, kami sapasukuan tu jo baliau, samo-samo Caniago. Oh, alah. Rupane Mak Rajo iko katurunan urang kadang-kadang juo, kadang-kadangan yo. Kan kadang-kadangan. Urang gadang. Iyo, makasih kiro-kiro ambo. Itulah, tapi sayang awak den ko indak sampai manjajak ni sekolah pitaih tu doh. Universitas. Ah, tu ah, iyo tu. Nah, cuma sampai di ma ko Mamak sekolah ko? 6 bulan di gupernemen. 6 bulan gupernemen. Lah, gupernemen ko ya setingkat SD to, Mak? Ah, indak jaleh den. Hah, kok tansano lanjuik sekolah den nah? Antah ka jadi a Rajo Angek ni. Mesti ne mungkin jadi kapalo desa. Kapalo desa apo keceknyo ko? Hah, bayangkan sajolah, kalau kamanakannyo talakik jadi camaik, kiro-kiro jadi a mamaknyo kini. Yo, tantu manjadi mamak Angku Camaik. Mamak jadi Angku Camaik, yo? Angku Camaik yo, Mak. Maaf dah, batuk-batuk saketek ko yo, Mak, yo. Ndak apa. Balik ka soal turis tadi lo, Mak Rajo. Sabananyo kito ndak paralu khawatir, Mak. Dio datang ka siko hanyo untuak cari hiburan. Ado jugo ingin manambah ilmu di bidang sejarah, bidang seni, ekonomi, dan sebagainya. Kan itu toh. Ah, kato angku tadi pai mancari balahan, ma mano batua? Loh, itu termasuk bidang sejarah. Oh. Gitu, Mak. Oh, itu. Ah, tapi kan lai indak ka marubah adaik lamo pusako usang kami doh, yo? Oh, indak, indak, Mak. Picayo toh. Justru nan disananginyo yo, Mak, yo, adaik asli iko tadi. Iyo, iyo. Hal-hal nan ndak ado di daerahnyo sandiri. Umpamo yo, sarawa galembong jo baju kurung, tari piring, rande, caro mangolah sawah, yo toh? Iyo, iyo, iyo. Batanun songket. Iyo. Pendeknyo sagalo nan asli ko, nan yo, Mak. Asli-asli nyo, nan asli sajo. Begitu jugo makanan pusako urang Minang ko, seperti ko, apo namo, lamang, binyarem, Betul. pangek bada, paih rinyok, amping jo dadih, sagalo macam. Nah, kui. Iyo, banyak siko tu. Tapi yo, Mak, yo, kalau urang Sumatera Barat lah maniru-niru caro modern pulo, ah, pasti kok sampai di tabing mereka yo buru-buru pulang ka kampung. Oh, jadi itu sababnyo mangko jalan-jalan di sakaliliang danau ko dipadiakan lanyah supayo nak nampak usali. Itu. Ah, kan itu tadi yang kau situ. Yo, indak toh, Mak. Hah? Nanti kan dibangun jo rancak-rancak. Ha, itu. Bilo dibangun tu? Nanti. Nantinyo bilo? Iyo, nanti toh, Mak. Nanti ka nanti yo. Hah, ndak ka talakik jo mancaliak lai doh. Baiklah, batambah mumuak jo taruih. Makonyo jan mati dulu, Mak Rajo. Ah, saketek, Ngku. Nah, takana pulo di den apo mumpaatnyo turih-turih tu untuak urang awak? Yo, banyak tu, Mak Rajo. Umpamonyo? Nan jaleh sajo dio masuak negara, masuak negara awak ko yo, mambayia. Mambayia, ah, mambayia kurici masuak. Ah, tu lah jaleh tu, ah. Yo. Ah, sudah tu alai. Dio naik kendaraan. Yo. Dio manginap di hotel, makan di restoran, serto mambali oleh-oleh. Yo. Sadonyo ko mandatangkan keuntungan. Ah, itulah jaleh tu. Nah, lansuang untuak kami urang daerah iko lah apo? Ah, iyo, buah-buahan bisa laku, lapo-lapo ketek ko bisa rame. Alah, sampiliknyo satangah mati, Angku. Oh. Badarah, pitinyo kalua tu. Iyo, soalnyo, Mak, ya, koko danga ya, rileks aja ya, Mak, ya. Jangan dipangur samo harago. Dia tahu pasaran kok, Mak. Tahu pasaran. Hargo-hargo makanan siko ko nyo ngarti sangaik ko, Mak. Ah, dari ma nyo tahu tu? Yo, mesti ado buku informasi atau buku petunjuk, mesti ado ko, Mak. Oh, baitu. Ah, kecek den sabab di Amerika ndak ado pisau lidi, ah, kok lai ka laku 5.000 sikek. Ya jangan, ya jangan, ndak boleh begitu, Mak. Awak ko urang Islam kan ndak boleh begitu. Iya, iya, iya. Jua sajo harago pasaran. Iya, nan sadang elok. Nan sadang elok sajo, biaso-biaso bae. Iya, iya, iya. Ah, lah paham den tu, lah paham. Ah, ciek lai ko. Apo, Mak? Ah, baa kok badiri rumah-rumah kuniang siko beko? Ha. Rumah kuning? Iyo. Yo kan banyak rumah kuning di kampuang ko, Mak. Dima? Dima? Cubo tunjuakan den. Lah, Mak Rajo Angek sajo dewek kurang ngarti dah ya. Mak Rajo Angek sendiri rumahnyo cek kuniang, yo kan? Apo? Mak Rajo Angek? Bukan. Aduh, bukan cek kuniang nan mukasuik ko, bukan itu. Lah, kok bingung ka jadinyo ambo ko. Eh, rumah kuniang tu, lah jaleh den ko. Apo? Anu, mukasuik den rumah tampek iduik jahek tu, ah. Paham tu? Ha. Oh, itu tah. Iyo. Lah, yo ndak mungkin tu, Mak. Ah, di ma ndak mungkin ni, Angku? Kalaupun itu terjadi juo, pasti nan mandirikannyo yo urang Minang sendiri. Eh, bisa sajo urang lain, Angku. Di mano nan ka ditagakkannyo? Hah? Sadangkan siko tanah pusako tinggi nan indak buliah dipajuabalikan, ya toh? Ba dalam danau bagai ka sarik kalau jo pitih. Ya, danau tu sendiri yo punyo urang siko, Mak. Hah? Terkecuali kalau Mak Rajo Angek sing suruh bangun. Apo kecek Angku? Apo kecek ko situ? Iyo, umpamane. Apo? Iyo, iyo, ojo marah sek to, Mak. Eh, jan cubo-cubo ambiak cabuah nagari ko. Iyo. Den hambuang jo kaki ndak paduli sia den doh. Kamu cubo. Yo, mamak lah. Darah tinggi bana ko, saba-saba sajo. Awak ko lah gaek. Ah, tu kok gaek, ba? Hah? Alun ka kalah nyo mudo lai. Buliah diterai. Iyo, iyo. Tapi kalah jo tanago yo, Mak Rajo Angek. Ah, jo nan lahia nan kurang. Tapi jo nan batin, ba. Yo. Kalau nak tahu jo malakaik mauik tapi danau, wai kurang lah. Nggih, nggih. Sutan Rajo Angek ndak ado duonyo doh. Yo, ambo takuik, Mak. Yo, batua. Nak tangan telo mek tingga, nak si untuang sudah, nak tinggam paramayo, nak si jundai sakampuang-kampuang. Sabar, Mak. Sabar lo, Mak Rajo. Nah, iyo. Ambo ko, Mak, Mak, ambo ko lamah jantuang ko ambo. Ah, indak. Ah, waden ndak berang ka Angku Sito doh. Cuman. Walah, tobat, tobat. Ampun ya, Gusti. Oh, very, very good. Very, very lovely lake. Well, well, oh God. I feel it's very nice to swim in this beach, Clara. I think so. How about we take a swim now, Clara, please? That's right. Let's go. Oh, come on, come on. Come on. Oh, come on. Oh, no, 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 oh. Oh, please. Ah, we enjoy ourselves. La ilaha illallah. Oh, don't care anybody. Aduh, lalu mandi. Don't care anybody. Oh, den, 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 den. Oh, alah, Tuhan. Mati den. Galera gadang. Mandi batilanjang di siko. Manusia den tak buah lah. Onde, onde. Alah, malu. Cilako. Alah, patuiklah ka banyak bala dalam kampuang. Oh, alah. Lamo-lamo dihalau galodo nagari ko lai. Alah, kau elok, weh. Cak dia aku tinggal. Oi, oi, Bujang Sambilan. Lutok ilau lando-lando jahanam tu. Oi, Pangui Danau. Ado urang mintak tolong, eh. Babunyi mak suaro Rajo Angek pulo, ha. Alah nan tajadi, wah. Alah, ih. Alah nan tajadi, weh. Ah, cubo dah den caliak sabanta. Masya Allah. Iyo, Mak Rajo Angek, tionyo. Bah, cako, ah. Akok dari lokak ulah bagai, bah. Dari lokak urang atau ko di panyangek, bah. Astagfirullah. Alah barayie picak sarawanyo, eh. Ai, ai. Indah. Alah, alah, babuie saleronyo. Hah? Alah, matonyo lah tabaliak pulo. Oh, den, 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 den. Oh, ya, ya, baa lah kaka den, awak sorang sajonyo lah. Idah. Alah, ko nan rancak tu, ah. Eh, ya, ya, lah ilang ka dek ko. Ah, tapi, ah, syukurlah, lai mongok jo ciek-ciek, ah. Ah, dari ampu kakinyo. Den jago lah rancak tu, ah. Mak Rajo! Hei, Mak Rajo! Mak Rajo Angek! Mak, oi! Ondeh. Lambek mek jago. Jago lah Mak Rajo Angek. Jago, jago. Manga lah Mak Rajo Angek ko. Oi. Ah. Abah. Oi, Mak, mangucaplah, Mak. Mak, a nan taraso? Astagfirullah. Ah, iyo baitu. Astagfirullah. Ah, iyo, iyo. Ayolah. Ah, aku apa, baduduak, Mak. Baduduak, baduduak. Ah, gitu. Ah, baduduak, baduduak. Baduduak. Iyo, iyo. Aku iyolah sakik. Oh, pingsan pulonyo. Pingsan. Oh, iyolah payah. Baliau pingsan pulo baliak. Alah, indah. Oi, urang kampuang. Kasian lah minta tolong, bah. Oi, urang kampuang, urang dunia, sagalo macamnyo. Urang kampuang. Mak Rajo Angek pingsan ko, ah. Tolong, tolong, urang kampuang. Ah, baa cako tu, Mak? Manga Mamak dek pingsan? Habis ko lah batanyo. Ayo, salasai lah ngok. Salasai lah ngok tu. Sasak. Aia lah dulu, Sarun, aia. Aia. Aia dek Mamak. Habis. Habis. Iyo. Capek ambiak nah. Anti sabanta, Mak. Anti sabanta. Anti sabanta. Ha, ka den baun, tah. Den ndak mambao tah. Ah, iyo kau, tadanga diang ndak, ha? Yo, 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 Mak. Jadi, jadi, jadi. Sabanta, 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 Mak. Sabanta. Ah, kama awak, kama awak? Den cari lu. Cik lu, cik lu. Ah, cik lu, Mak. Ah, iyo, iyo, ayo, pailah cari. Ah, jan lamo-lamo dah. Takuik den. Ndak, ndak. Takuik, takuik. Ayolah, bonek den ni. Ah, bialah sakali. Yo, dah, dah. Ah, ko Mak Rajo. Ah, minum di daun kaladi ko sajo lah, Mak Rajo, ah. Ndak ado cerek ko deh, kuali ko ndak ado, periuk ko ndak ado, ko. Galeh jan ka disobok leh. Daun kaladi ajo lah. Ah, jadi, minum yo. Yo, ha. Nah, tu ah. Deh, deh, deh. Alah, sodap rasonyo, Jo. Alhamdulillah. Iyo, iyo. Sarun, agak aia banda den tadi tu, yo. Oh, indak, Mak. Ah, tu, tu. Itu aia danau tu, Mak. Oh, aia danau. Iyo, aia danau. Ah, rancak aia danau ko, ubek ko. Ah, bia den abih ambo. Ah, mati. Ondeh, deh, deh. Sosok, sosok. Ah, tu. Ah, jan badatu lah, ti, weh. Ah, tu. Oh, Mak. Ah. Aku lalu. Ah, kau sebelah salemo ke kalua lu. Hah. Abak agak lah buliah awak batanyo, Mak. Ah, kau tanyo. Iyo. Apo nan kau tanyo, tanyolah. Ah, jadi, jadi. Bah. Ah, itu, Mak. Ah. Ah, soboknyo mamak dek pingsan cako, bah. Ha. Mangko den ka pingsan? Iyo, itu. Ha. Ah, cako lah. Jadi, Mak, den, tu. Tadi, ha, awak den manampak urang turis tu laki bini bi mandi di Muaro Ranggeh. Iyo, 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 iyo. Ha. Di Muaro Ranggeh lai tadanga diang. Lai, lai, lai. Ha, dakek rumah Buya pulo lai. Alah, alah. Iyo, ko mandi tu kan biaso, Mak. Biaso nanang. Ha. Mandi batilanjang gegek, Sarun. Batilanjang gegek indak babasahan. Ha. Nah. Nampak bana dek Mak Rajo iko dah. Dek manampak tu bana lah, mako aden bangkik kajang tadi. Oh, ha, gumanta batang tubuah den bueknyo. Gunuang ko raso babeleang, aia danau cando baputa. Ha, indak lamo pangana den ilang. Ruponyo baparang ati mamak mancaliak urang batilanjang, dah iyo, Mak? Iyo, iyo baparang. Ha, untuang ndak takaripuakkan diri den panjang iduang tu dalam aia. Ha, iyo. Kalau tangan den lah lakek, sarun babahayo, babahayo. Ha, indak talok jo api malarainyo doh. Ha, ha. Baa galak, ah? Ya, ya, iyo, ya, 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 ya. Manga mako galak, ah? Iyo, baa ka indaknyo, Mak, tu. Hah. Mandanyuik tali sapusek mamak agaknyo mancaliak pisang takubak. Pisang takubak baa lo lah. Iyo, dah, nah, tapi mamak manampak urang mandi batilanjang. Nah, Uwai ang, ndak itu mukasuik den doh. Oh, oh. Kalau soal jo induak-induak ko, Rajo Angek ko lah pueh. Lah kanyang sarun. Ha. Iyo, kanyang. Saisuak kang tanyokan. Iyo dulu, Mak, yo. Den gantiak se lantai tigo kali mamatah buruan. Den, den. Ha? Anjiang indak manyalak, badia indak malatui, rumpuik indak bagoyang, di bangkai sajo tasungguanyo. Iyo, iyo. Ha, itu bukan caro kalian kini. Hah? Kalian kini, bah, karuah gadang, lalok tabara, gabak kalam, ujan tarareh, bacewek bakapanjangan. Ha. Oh, aha, Mak Rajo Angek. Ha. Ko, ha. Iyo, tolong carito ka den nyo, Mak Rajo Angek. Nak sonang dalam ati, weh. Ah, soboknyo mamak dek pingsan. Itu, ah, dek pingsan baa jak, ah. Manahan ati dek berang. Itu sababnyo. Ha, pado den jaja jo induak kaki nan ma rancak. Eh, abih tu, Mak, ndak ka tolok bagai tu, Mamak, no. Urang Balando tu godang bagagok, godang badagok nyo, ndak ka tolok doh. Atau kok gadang kan ndak ka dijujuang doh. Ha? Iyo indak, eh. Kalau dibueknyo juo sakali lai, aliak biang beko. Ha. Sabalun mutah darah alun nantian, atau manjek dindiang bakurih bagai raya buak, ari sinan ati di mangko sanang. Ha. Itu deh, Mak. Jadi, Mak Rajo Angek, ah, salahnyo urang unciang iduang tu ah, dek bongi bana, Mak, nyo. Astagfirullah, indak maisi ati paja ko mah. Urang-urang tu mambuek cabuah di nagari ko, Sarun. Itulah sababnyo mangko macik bajadi, akuak bamusim, kok cangkehnyo mati tagak. Ha. Cubo caliak, Diang. Alah. Bak nan batino, bak nan jantan, basarawa kotok salimudiak. Ha, sainggolah basaleperan ateh bawah, lah bi tasimbah urat gadangnyo, lai jaleh Diang palasik. Ha. Kadang-kadang iyo bapaguik sapanjang jalan. Hidu maidu di nan rami, awak disangko badan masiak nan tabulalang dak mancaliak. Bah, ha? Sanang ati kalian mamandangnyo tu. Mamak ado-ado ajo engka. Kalau kami nan mudo-mudo dah, ayo sanang se, Mak. Yo, sanang. Oh, ancau kabirau ancau. Punah Minangkabau tu paga adaik, adaik paga jo ugamo, dak ulah galodo dari ateh. Alah, alah. Iko nan ka sanang di ati baliau-baliau tu. Eh, Mak Rajo. Bah. Sabananyo, urang dalam kampuang, mamak surang nan maraso ati ampak adonyo. Hah? Baa ka indak? Pangulu indak tasingguang bagai doh. Alim ulama indak bongi. Apo mudahnyo batarimo sukonyo. Alah, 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 alah tu Sarun, jan bakicau juo, bacaruik bungkang den beko lai. Ha. Ayo heran. Biasonyo kalau mamak bongi, paliang-paliang mahariak mantam tanah. Tapi cako agak lah balain nampak den. Sarupo urang tasapo jo nampak. Ayo. Iyo, aden iyo tasapo. Ha. Ah, sia nan manyapo, Mak? Aruah urang-urang bagak di nagari ko. Deh, eh. Aruah sia tu, Mak? Aruah Angku Jangguik dari Sungai Batang. Aruah Mak Panjang dari Subarang. Yo. Angku Datuak Sati dari Pandan, Haji Mak Sarih dari Maninjau, Pandeka Alang Lawik dari Bayua. Banyak aruah, Ha, banyak. Ah, itu nan manyapo den. Iyo. Ha. Kalau urang ndak tahu, Sarun, mareka tu lah parik jo paga nagari ko maso sisuak. Di zaman baliau-baliau dulu, Lubuak Danau Sapuluah Koto ko aman santoso. Sahino samalu, salarang sapantangan, sanak sakamanakan. Baitu bana dulu, eh, Mak? Baitu dulu. Iyo, iyo. Alun sikok ka malewek, alun alang ka manukiak, ayam lah jimek masuak kandang. Iyo, iyo. Tapi kini, cubo caliak, Diang. Jadi? Jangankan taranak ka salamaik, musang basarang dalam sokok, jo talua-talua dicaraknyo. Alah, alah, alah. Apo lai sajak ilangnyo Moncak Danan, Mak Aciak Laweh mati pulo, mako ijuak indak basaga lai, lurah indak babatu, kok talang indak bamiang. Danau indak babuayo, Mak? Batua. Ah, rimbo kan indak barimau lo? Iyo. Nagari indak? Ah, stop. Nah, jan ang taruihkan ka nagari, Sarun. Nah, manggaruang panjang den dibueknyo beko. Nah. Indak, indak. Turis, apa yang kalian cari di sini? Hah? Apa? Oh, no, no. Apa no, no? Indak barsikinah sadikit juga di kampuang urang. Hah? Lamak-lamak saja maradai hilir mudik barkain indak samberes. Nah, lihat tu ah. Auratnya sudah bajamur, mana kumuh lagi, hanyir. What do you mean? Rupanya kalian urang bangsat di negara kamu, ya? Hah? Atau barangkali urang-urang dalang. Pergi! Pergi, nanti saya lampang kamu gacik. Oh, no. Help me, Hansel. Mangadulah, mangadulah sama cewek kamu itu, Raja Angek tidak takut. Hansel, Hansel. Hansen, Hansen. What happened, Clara? Ini lagi. Indak barguru balajar masuk nagari urang. Kalau Amerika bapagar badil, Inggris bapagar kepeang, tapi tanah Minang bapagar adat. Tahu? Oh, apa kabar itu, Bapak? Bapak, bapak, ang kato ang laki induak ang dari. Oh, sabar. Indak bisa sabar, indak bisa sabar. Ha, ibarat manggantang sudah punuh, sudah payah saya manahan bengis dari kalamaren. Well, maaf, Bapak, begini. Jangan dakat kamu, jangan dakat. Ha, mau saya lipat kamu, ya? Don't pay attention, Hansel. Let's go now. Macam buat kamu di sini mambuat cabuh. Oh, cabuh? Cabuh. Bukan cabuh, tengak, tapi cabuah, mambuat udi. Yudi? Apa Yudi? Yudi, Yudi, Yudi. Entah, ha. Come on, Hansel, don't think about him. He is a crazy man. Eh, dengarkan kata-kata Raja Angek. Dengarkan. Tinggalkan kampuang kami sakarang juga. Jangan dijajak-jajak juga nagari danau ini, mengerti? Oh. Awas, kamu gigih juga saya agakkan umur kamu. Tunggu, tunggu dulu. Pendeknya kata, ndak minta dijawab, gayuang tak paralu disambut, habis parkara. Hei! Pigi! Hei, Mamak! Marajo Angek! Marajo! Manga Mamak ko? Iko nah iko pulo. Kalau nan si Santi tu pulo. Bagalintin-pintin bana aja urang-urang kapia ko. Babaolah mahkota, bakawanilah bajalan-jalan, baagalak, baakamik, baakucindari. Pas sudahnyo gadang ko, beko baru tahu diraso. Mantiak bana. Manga dek Mamak berang-berang ko, ko? Malu awak. Bato-bato ndak jadi kau, ha? Bato ka dipadiakan sajo lalu aso nagari ko, ka dicaliakkan sajo inyo bakubang nagari ko dek kau. Inyo ko tamu awak, Mak. Tamu kau? Tamu nagara bagai. Mamak mausia urang turis, bararti Mamak malawan pamarentah. Ha, itu hukumnyo. Terima kasih, Santi. Kami permisi. Ya, silakan. Jadi waden ka diukun. Waden kan ndak mambarontak bagai tu, Santi. Eh, Mak, kalau dikadukan ka pulisi, Mamak bisa ditangkok. Tangkok? Apo salah den? Kasalahan Mamak mahambek jalannyo pariwisata. Bilo nampak di kau den maambek jalannyo? Bilo? Eh, Mak Rajo Angek, Mak Rajo Angek ko bisa dituduah mamusuahi pambangunan lai, tau. Alah, jan kau kapik-kapik ang kapalo harimau ka den lai, Santi. Hah, pambangunan. Alun ka bara kalian kini lai. Kok tansano bisa mangecek jambatan muko rumah rang gaek kau tu, ah? Ai ko. Iko urang tuo buruak ko sato mambangun ko. Pondik ngecek. Eh, nan ambo mukasuik, bukan mambangun jambatan ruyuang tu doh, Mak, tapi pambangunan barencana 5 tahun. 50 tahun nan lapeh nagari ko lah kami bangun. Kalau baitu caronyo, Mamak lah maremehkan paranan pamarintah Orde Baru. Hah? Tunggu sajo panggilan dari ateh. Sabananyo ambo ko ndak mau manuntut ilmu batin lo, Mak Rajo. Tapi ingin mandalami adat istiadat Minang. Nah, untuk itu ko ambo datang ko kamari. Nah, ye. Buliah, buliah. Nan pokok isi rukun saraiknyo. Nah, rukun saraik caro kini ko ah. Maksudnyo Mak Rajo apo tu yo? Eh, iyo weh. Karano maso lah barubah, mako caro pun barubah pulo. Dimoderenkan saketek. Lah, iyo, Mak Rajo. Maso saisuak saraik manuntuik ko bakain itam tigo kabuang. Bapisau sabilah, bakumayan putiah sagalo macam. Oh, mano tu, Mak? Yo. Itu namonyo pipo caro lamo. Lah, kini baa caro, Mak? Ah, kini ko nan paratamo, isi paramilir haragonyo 10.000. Oh, baitu tu yo. Bali formulir 10.000. Yo, ah, sudah tu, bayia uang daftar. Daftar nggih, Mak? Yo, yo, yo. Nah, Bairiangi jo uang pangka, uang pambangunan, uang sikola 3 bulan di muko. Ah, basarato pulo pitih ari ampek alai. Hargonyo piro, Mak? 3 ringgit. Tapi batulin se beko di kuitansi 600. Gono ko ya, ya. Ah, kamu tahu lah. Ya, ngerti kok aku. Surek katarangan ko paralu juo ko dak? Oh, paralu tu, tu nan paralu bana. Surek katarangan elok laku dari dubalang, surek katarangan ndak bapanyakik dari angku dukun, dan surek katarangan barasiah katurunan dari basa ampek balai. Pendeknyo, sagalo surek manyurek musti langkok. Baju itam jo kupiah harus bali pulo, Mak? Iyo dong. Ha, tu baju saragam namonyo. Ya, baiklah. Ko bisuak ambo bali yo di pasa, Mak, yo? Eh, ndak buliah, ndak buliah bali di pasa. Musti bali ka Rajo Angek. Oh, ndak buliah doh, yo? Ndak buliah. Ah, jan lupo ngko situ. Satiok taun pabarui surek-surek. Oh, maksud teh daftar ulang. Ah, iyo tu. Baulang-ulang mandaftar. Bayar juo ko, Mak. Eh, iyo, iyo, iyo. Kalau ndak pitih ka masuak, apo guno paraturan itu, eh? Yo, beres, Mak Rajo. Ya. Kalau sudah tamat nanti bayar lagi. Ayo. Naknyo barakaik, alimu dipakai, lah. Urang dulu mamutusi kaji jo nasi kunik singgang ayam, babareh sacupak bugi sahalai. Iya. Nah, beko sasudah basalam-salam murid jo guru, mareka bajalan tulak bulakang. 7 hari ndak buliah basuo jo guru, kalau talangga mati salah surang. Tu pasatirannyo lah. Oh, istilahnyo kini kok, Mak, uang perpisahan tu yo, Mak Rajo? Antah nak jaleh, kan? Sainggonyo manuruik kaputusan baru, baganti sajo sadonyo tu jo pitih. Paragaik-paragaik tu ndak paralu kini lai doh. Jo guru acok basuo, iyo. Kaputusan siapo niko, Mak? Iyo, kaputusan Rajo Angek. Jadi bukan peraturan dari ateh belerong ya, Mak? Oh, bukan. Tapi Angku Datuak Parapatiah tu aceh-aceh sajo tu bisa diatur. Kok bisa baitu yo, Mak? Eh, Angku situ. Apo? Nan maatur sagalo paraturan, nan mambuek undang-undang sagaragai lai jaleh di Angku sia. Siapo tu, Mak? Wah. Pitih. Pitih. Yo, pitih, yo. Pitih. Begini, Mak Rajo. Ya. Kembali ke pokok pembicaraan kito tadi. Bagaimana caronyo kok belajar adaik ko, Mak? Ah, tunggu dulu. Ado nan ka batanyo saketek? Iyo, tanyo apo lah, Mak? Cubo. Mukasuik Angku baraja ko untuak apo? Hah? Sakadar ingin tahu sajo atau lai ka baamal? Nggih. Sabab itu kecek den, kalau hanyo ka baraja sakadar untuak dikatahui, antilah. Sabab adaik ko indak ado rumah sikolahnyo doh. Indak ado buku nan ka diapa, indak ado guru ka nan spesial doh. Tapi lain halnyo kalau baraja adaik untuak manjadi urang baradaik. Ya, ambo manuntut ilmu buat diamalkan doh, Mak. Rancak. Kok iyo itu mukasuik, caronyo mudah. Paratamo rajin batanyo, kaduo suko maniru, katigo banyak bagaua. Itu sajo. Syaratnyo, Mak? Syaratnyo ciek, musti ado malu. Malu? Iyo, malu. Kalau nan ciek ko indak manaruah, paracuma. Sabab talataknyo adat di ateh malu. Iyo, iyo. Ibaraik dalam ugamo ko, iko iman namonyo. Indak ado agamo bagi urang tak baiman, indak ado adaik bagi urang indak bamalu. Kalau baitu, urang Minang nan dak mamalu, artinyo ndak baradaik, yo, Mak? Batua. Dan urang-urang samacam iko, pado hakikatnyo lah murtad sabagai urang Minangkabau. Ikolah manusia rusak dan marusak. Lah, yang dirusak apo, Mak? Iyo marusak adat, iyo marusak Minangkabau. Tarmasuak marusak agamo, karano adat itu basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Tahu angku situ? Nan mahancuakan nagari ko sabananyo bukan urang lua doh. Bukan urang Jawa, bukan urang Batak, bukan urang Cino. Basitungkin Japang jo Ulando nak mangikih adaik dari tanah Minang ko ndak talok. Maksud Mak Rajo, urang Minang sandiri nan marusak Minang. Ah, tu nyo ah. Urang Minang sandiri. Malah kabanyakan dari baliau-baliau nan mangaku ahli adat, tungkek mambao rabah nan tuo mancah tumbo. Sayang bana. Umpamonyo apo, Mak Rajo? Yo, payuang panji kami umpamonyo. Datuak-datuak, pangulu-pangulu, cadiak pandai nan lah hilang raso malu. Oh, oh. Contoh. Lah. Ya. Si binguang indak ka lansuang manjua pusako tinggi karano malangga hukum adat. Nggih. Tapi kalau kabatulan pangulunyo niniak mamak nan tak bamalu, mako segel jua bali capek ditekan. Karano apo? Karano daulah kijok si Kartini. Karano pitih. Oh, oh. Pitih. Artinyo nan marusak itu pitih, yo, Mak? Ah, bukan, bukan. Walaupun sakambuik rupiah ameh diserakan di muko pangulu nan bamalu, baliau ka manggeliang panjang. Harago dirinyo ndak dapek diago-ago doh. Nah, itu ciek baru tu ah. Contoh lain. Nggih. Banyak anak-anak mudo kini nan tak mambaa se dinyo bapaguik-paguik jo pacarnyo dalam pasa, atau bagarah-garah jo dunsanak, bacaruik di muko sumando nan tuonyo balalu. Iyo. Sababnyo apo tu? Iyo, Mak. Sariangan nan di dalam nan lah bocor, malu tak manabuah. Wah. Padohal kalau badebat soal adat pantang kalah, nan baginilah, nan baganalah, inyo santiang dari awak. Memang paja ko sikola tinggi, balirik titel di ujuang pangka namo, awak sarjana kecek awak. Ha, indak marusak tu ah. Nggih, nggih. Akan lebih parah lagi kalau basuo jo urang bagak nan tak bamalu, yo, Mak. Labiah parah nan babahayo jo apak-apak nan babaju nah, apo tu, Mak? Astagfirullah. Ah, itu tu, ah. Ah, ado sitop kecek den sampai di siko, siko, siko. Pansano dikambang laweh-laweh, dibukak abih-abih, ah, banyak urang ka balalang Rajo Angek ko. Beko tapabrang gia pulo kateh den. Beko lah lubeh, lah jaran ko situ. Ah, nan lain kecek dari jam itu je. Ya, betul tu, Mak. Cukuplah dulu, Mak Rajo. Ya, ya. Nampaknyo diri ambo, muko mamak ko lah mambiru ko. Ah, iyo, iyo. Kalau nan muko diko kan iyo juku labu ko. Dari ketek buruak lah tuo buruak yo. Ya. Mukasuik ambo, mamak ko jan talampau emosi. Iya, iya. Bisa-bisa darah tinggi lo, Mak. Lumpuah lo beko. Ah, naknyo jangkang lah, pasai nanti. Jadi yo, Mak, ya. Kesimpulan kecek Mak Rajo, kalau ambo lah simpulkan gini ko. Iya. Kalau mau baraja adaik, ambo harus banyak batanyo, suko maniru. Ah, iyo itu. Batanyo ka nan tahu, baraja ka nan pandai, maniru ka nan rancak, mancontoh ka nan sudah. Ya. Nah, ikolah pincuran-pincuran tampek manyauak. Sadangkan nan lubuaknyo adolah budi, mato aianyo mambosek dari malu. Itulah tapian Minang sinan nangku mandio pisuak. Ha. Wah. Tarimo kasih ateh patunjuak Mamak. Kini ambo ko batanyo lo ciek lai, Mak. Apo tu? Apo buleh manuruik adaik, sakironyo ado anak Jawa malamar gadis Minang? Baisi tanyo tu mah. Kalau ndak buleh, ya, ambo mundur sajo. Parsito ko punyo malu lo, Mak Rajo. Malunyo gadang. Buliah sajo, buliah. Di nagari kami ko ndak ado larangan kawin kalua doh. Iyo. Apolai di maso kini ko. Baa, ado nan nampak ndak? Ya, ambo ko malu. Ya, ado, ado. Ah, sia urangnyo tu? Sia? Siapa ya? Hah? Wah, aku isin, Mak, eh. Si Usin? Oh, nanti sajolah ambo kasih tahu, Mak. Hah? Ini ambo rasiokan dulu. Dulu kok ndak jadi beko. Parah ko. Ah, indak lah. Taruihkanlah niaik baiak tu, ha? Oke. Nan paralu angku basito. Oke. Caronyo kanai. Tu nan paralu. Caronyo macam mano kok, Mamak? Lai usilam. Apo? Agamo apo? Ya, Islam kok, Mak Rajo. Nah, lai baagamo, lai babudi, batangguang jawab, lai aja batin. Oke. Tu nan paralu. Sudah tu, lai lamak pulo pai rinyuak, silahkan piliah gadih kami nan rancak-rancak. Nah, ma nan katuju, Dang? Ya, mudah-mudahan lah, Mak. Soal makanan ko ya, Mak. Jangankan pai rinyuak, bambu pun ambo sosoh lo, Mak Rajo. Gulai bambu, gulai bambu a lo ko. Kui lah, Mak Rajo. Anak bambu nan baru nyumbul dari tanah. Ko disayur samo-samo urek pensi ko. Oh, nanak. Itu gulai rabuang namonyo tu. Lah iyo, rebung, rebung. Anaknyo bambu tu, Mak. Ah, indak salah tu ya. Lamo-lamo rebung tu jadi parian. Ah, iyolah, ka jadi tarcenit juo. Mak Rajo. Ya. Ko nak duo pantun sairing lagi ko. Ado tanyo ciek lai ko ambo. Pandai lo. Hah? Tanyo ciek lai yo, Mak, ya? Boleh, boleh. Ambo di siko ko ndak ado parmili lo, Mak. Ya. Sakironyo Mak Rajo basadio mangangkek ambo ko jadi kamanakan, ayo, matur nuwun sakali. Alhamdulillah yo, Mak. Nanti ambo balatak namo Warsito Janiako, kamanakan Sutan Rajo Angek. Nah, beko ambo mintak galar nan rancak ko ciek ka Mak. Jadi ko, Mak. Insya Allah. Den tarimo. Nah, tapi basaraik. Saraik apo meneh tu, Mak? Bayia uang transmigrasi. Uang administrasi kok transmigrasi? Ya itu, ya itu. Ha. Uang apo tadi? Migrasi tadi? Ha. Uang adat, ya. Iyo, iyo. Itu uang adat namonyo tu. Betul tu. Ibaraik ladiang nan ka dibari batangkai ko, eh. Tantu dibawai, diambalawi, tagok-tagok, barunyo bisa dipakuatkan. Aden agiah bana pandataran tu. Panataran, Mak. Iyo, pandataran mahampek. Supayo manjadi anak Minang seutuhnyo, ya, Mak, yo, dalam menuju masyarakat ABS. ABS tu apo tu? ABS tu, ya, adat basandi sarak. Yo lah, yo, yo. Ambo, Mak. Oh, Angku Asito. Nggih. Ha, lai basi Santi bagai. Nailah, nailah, nailah. Ya, Mak. Ayo, Cek Santi. Dulu lah, Mas Toto. Yo, baa caro? Takuik yo? Lai ndak ka takuik pulo, manggarik-garik sunguiknyo mancaliak kito datang baduo. Ndak ado apo-apo, yo ambo nan bakecek beko. Ayolah. Oi, di manga ajo mancirabang jo tagak di pintu. Tu ajo lai, naiaklah. Jadi, Mak. Duduak. Iyo. Ah, sabalun kecek ka disabuik, kok ado rundiang ka dibaco, aden sapo kalian saketek? Apo kui, Mak? Apo, Mak? Ado nan sumbang nampak, den. Jangga, senjang, buruak rupo, salah roman, kacondongan mato urang banyak. Lai jaleh juo kecek den tu? Alun jaleh ko, Mak. Alun jaleh. Manga kalian bajalan baduo-duo? Ha? Murin indak, sagalo indak, lah cando urang laki bini. Anu, Mak. Anu apo? Anu apo? Sabananyo kami basuo di tangah jalan. Kabatulan samo-samo mukasuik datang kamari. Jadi. Jadi, kalian bajalan batoken-token, baitu? Hah? Alasan. Iko Rajo Angek ko ndak datang tuo sajo doh ko. Tahu den pacukian kalian tu. Maaf lo, Mak Rajo. Maaf. Ambo akui, memang ambo ko nan salah. Bakiko, Mak, Mak? Alah, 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 alah. Ado den itu pulo nan paralu tu. Ha, kalau iyo lah tahu jo kasalahan, lai mangaku salah, ha, jadi itu. Lain kali indak kami pabuek lai doh, Mak. Rancak. Kini, a kaba? Ambo dulu, Mas. Yo, silakan tu. Macam ko, Mak. Dalam mansukseskan Visit Indonesia Year 1991. Alah, caro awak se lah, eh. Ndak abih den dah baso Indonesia tu. Anu, tahun kunjungan wisata 91, Mak. Makasuiknyo ko, Mak Rajo, program pemerintah dalam memajukan dunia pariwisata, gitu loh, Mak. Oh, mukasuiknyo bidang pambangunan tu ko, Mak, yo? Betul, betul. Begitu, Mak Rajo. Iya, iya. Ah, taruih, taruih lah. Jadi, dalam rangko itulah, Mak, kami anak-anak mudo di kampuang ko lah mambantuak panitia panyambutan rombongan turis nan ka datang dari Medan jo Jakarta. Bilo nyo ka bi kamari tu? Bulan muko, Mak. Jadi, kabatulan ambo tatunjuak sabagai koordinator kesenian. Katuanyo sia? Mas Toto. Mas Toto, Mas Toto nan ma ko? Baliau ko, ha. Oh, Angku Asito. Iyo. Ha. Ah, sudah tu baa lai. Iyo, iyo. Malam kapatang kami rapek. Ha? Antaro lain kaputusannyo maangkek Mak Rajo Angek sabagai panasihat kesenian. Kasanian apo? Kasanian asli Minangkabau, Mak. Saparati randai, saluang, tari piriang, tambua, silek, dabuih. Pendeknyo, sagalo kasanian anak nagari, Mak. Sadonyo ka bakaluakan tu beko. Ambek cah. Nan ka manonton tu sia? Urang-urang asiang tu? Iyo, Mak. Kalau baitu, manga mangko ndak dansa kalian ado, kan? Atau musik nak babunyi Cino Karam tu bagai? Justru nan ingin dicaliak urang-urang tu adolah kesenian asli kito, Mak. Kok nan moderen-moderen tu sambuah di nagarinyo tu, alun ka bara di awak dah tu. Ah, jadilah. Kalian ka bakasanian, ha? Iyo. Ah, tu alai. Itulah, Mak. Supayo nak balayia banakodo ko, bajalan banan tuo. Iyo. Ah, kami mohon Mamak basadio mambimbiang kami nan mudo-mudo ko. Bia nan lahia apo nan batin. Awak deh. Iyo, Mak. Sia lo lai? Sutan Rajo Angek bodoh nan kareh kapalo ko. Gaek karengkang gadang ota nan cuma bagak jo kandia. Indak salah alamaik kalian tu, ha? Oh, parmisi lo, Mak. Ambo ko batompang saketek yo, Mak. Manompang, ndak batompang, lo. Yo, manompang makasuiknyo. Nan kami kahandaki untuk manjadi panasihat jo pelindung adolah urang saparti Mak Rajo ko. Urang tuo nan sadang kanyang pangalaman. Apolagi memang mangarti betul jo saluk-baluk kesenian. Jadi, kami jangan sampai salah langkah lo, Mak. Nah, begitu lo, Mak Rajo. Alah, apo pulo nan ka tantu di urang tuo buruak ko? Bak kato nan mudo-mudo se lah, maamin se kami di balakang. Sakironyo kamanakan ndak sukses, sia nan ka malu kalau ndak Mamak? Sadangkan urang nan tinggi tampak jauah, nan dakok jolong basuo di kampuang ko. Ah, tunggu sabanta, tunggu sabanta. Alah kalian pikia-pikian bana, kalau Mamak ko urang panyinyia, pamberang, panyampik kalang? Loh, tapi kan disagani, berpengaruh. Bukan begitu, Dek Santi? Batua, Mak. Jadi, bisuak malam, tolong Mamak caliak-i kami latihan di kantua pamuda, deh, Mak. Selain dari itu lah, Mak, tolong jugo ko supayo nanti kapan acara, Pokoknyo hari ndak ujan yo, Mak, yo. Pendeknyo, soal tangka manangka hari tu, ha, basarahkan se ka Mamak tu. Ah, itu banyak paragaik-paragaik nan ka dibali tu, jan salah-salah. Ado, Mak, ado dananyo, Mak, jan rusuah. Ko ciek lai ko, Mak Rajo. Atas namo ko masyarakaik, kami harap Mamak mambarikan kato sambutan di hadapan tamu-tamu. Apo? Awak den ka bapidato? Iyo, Mak. Saketek sajo ni, Mak. Saketek, tapi badek singkek, Mak. Ah, dan kamek. Iyo. Jadilah. Insya Allah den tarimo. Walai untuang siaik sabadan tu. Alhamdulillah. Terima kasih, Mak Rajo. Terima kasih, Pak. Alah, lah sudah ciek tu ah. Iyo. Ah, itu tadi urusan si Santi. Ah, nan kini baa pulo jo mukasuik kadatangan angku situ? Ko ambo pulo lagi gayo, Mak? Iyo. Tempo hari kan ambo lah bakecek juo, supayo Rajo basadio mamasukkan ambo ka dalam suku Caniago, suku Mamak sandiri. Iyo, iyo, iyo. Karano ado niaik angku untuak manyumando di kampuang kami ko. Betul. Tapi rukun syaratnyo ko pasti ambo penuhi lo, Mak. Buliah, buliah. Buliah. Tapi ingek angku basito. Kandak alun ka babari, pintak alun ka balaku, kalau Mamak indak diagiah tahu sia bana urang nan ka bapiliah. Yo, urangnyo ndak jauah ko dari siko, Mak. Sia? Lah, iko, si Santi. Hop. Pompong, eh. Ya, ya. Alhamdulillah. Ayo tu, Santi. Iyo. Batua, Mak, batua. Alah. Kalau disampaikan Tuhan, ko. Ndak jangguik pulang ka daguak. Nah, rancak. Malu, ah, Mak. Kini den batanyo, Stek. Alah katuju bana dek kau kamanakan den? Alah, Mak. Indak ka manyasa? Mas Totok pilihan ambo surang. Dan itu alah pulo dapek restu dari pamili. Mas Totok. Ah, iko nan maragu den ah. Dari tadi awak den mandanga Mas, Mas, Mas. Manga mangko kau panggia inyo ko jo namo Mas? Sabananyo namo angku sia ko? Si Mas atau si Wasito? Begiko, Mak Rajo. Mas itu panggilan akrab dalam bahasa Jawa yang artinyo kakak atau uda. Oh, baitulah. Ayo, mano, Mak? Ayo. Kalau caro kami di sikonyo, Kak Uwo. Betul, betul. Tak salah kok, Mak. Ah, kini itu. Sakironyo kalian lai jadi isuak, aden sadiokan gala untuak kamanakan den si Wasito ko, yaitu Sutan Rajo Ameh. Nah, maknanyo Sutan Raja Emas. Tabak tadi mas ka mas juo, eh. Setuju? Yo. Satuju. Setuju. Satuju, yo. Ah, ndak baitu doh, Sutan Rajo Ameh. Nggih. Ah, ndak dalam suara-suara lah manggalai dari kini, eh. Betul, Mak. Ah, tolong caliak paminum kawa di bawah tuduang saji tu, ah. Bawa kamari. Bialah ambo maambiak, Mak. Bagus, calon mantu teladan kok yo, Mak. Eh, laluan tabuang kawa tu sakali minantu. Iyo. Eh, silakan. Ah, iko pasti makanan baru untuak Uda Sutan Rajo Ameh. Ah, cubo takok, apo namonyo? Walah, oh, what is the name? Namo ko ndak penting, yang pokoknyo raso kok. Kicok lah kok iyo lai, Mak. Cok, cok. Jadi, jadi, Mak. Ambo bacubo dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lamak bana ko yo, Mak. Ah, malah Santi, ya, samo-samo tu. Wah, iko betul, betul. Iko air tehnyo kok balain raso kok yo. Pak, Mak. Agak kalek-kalek kapalang rasonyo. Iyo, Jam, eh? Raso-raso jamu, tapi gurih juo. Itu memang bukan teh biaso, Mas. Kalau bukan teh biaso, teh apo ko banamo? Daun kopi disalai jo baru api. Ah, sudah tu dirameh manjadi bubuak. Namonyo kopi daun. Oh, ngono ta. Kopi daun, artinyo daun kopi dijadikan teh. Nah, kalau nan iko namonyo tumbang pisang. Nah. Tumbang pisang artinyo pisang tumbang. Batua, batua. Iyo itu. Kopi daun artinyo daun kopi. Nggih. Nah, tumbang pisang artinyo pisang tumbang. Ah. Di kampuang ambo namonyo ko getuk ko, Mak. Getuk pisang. Antah ko a, gatuak lah ka namonyo ko a lah bagai. Nan jaleh soso sakali lamak makan. Di parkaro. Yo lamak kok, Mak. Bana lamak kok. Ha, nah, itu tandonyo, lai indak manyasa jadi urang Minang deh, Mak. Kan baitu, Mak? Iyo, batua. Karano tuahnyo nagari danau. Oh. Apo-apo sajo kok lamak kok. Itu si Clara tu nan lalu kalau ndak salah, ha. Yo. Ha, ka pai ka ma nyo tu? Oh, suruah jo mampir, Santi. Suruah jo mampir bae. Halo? Halo, Clara? Halo? Clara? Halo? Come here, please. Ah, nah, iyo nak buah ka Clara. Manga pulo ka disuruahnyo kamari? Sagan lah. Ndak apo-apo doh, Mak. Ndak apo-apo, Mak. Ndak apo-apo. Selamat pagi. Come in. Sit down, please. Oh, terima kasih. Eh, cubo agiah paja ko tumbang pisang, lai rajamnyo lah. Silakan minum, Clara. Nah. Ini teh spesifik kami di sini. Oh, ya? Ya. Bagaimana? Anda suka? Ya, suka sekali. Eh, itu namonyo kopi daun tu nan kamu minum tadi tu. Ah, kopi daun? Yo. Enak. Iyo bana enak. Kok kalau ambok-ambok sakali ndak? Ha? Well, Santi, Ya? I want to take a picture. Eh. Oh. Ah, keceknyo tu, tunjuaknyo tadi. Katonyo mamak ka dikodaknyo agak tapatiak. Eh, indak, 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 indak paralu. Wadah buruak. Ya, untuk kenang-kenangan tok, Mak. Wah. Ndak, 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 ndak. Ya, oke, silakan, Clara. Ah, thank you. Ndak. Eh, mamak ko malu-malu lo. Alah, gambar-gambar tu, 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 tunggulah sabanta, lakek nan kupiah dulu. Ha. Oke. Ha, alah, lah batua ko duduak den ko sini. Ya, lah, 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 tu. Ha. Ha, bagus, bagus. Bagus, oke. Oke. Satu, dua. Ah, thank you, thank you. Terima kasih. Alah, macam-macam salah parangai kalian ko. Gambar pulo den. Oh, well, saya ada mau foto sama dia. Boleh? Alright, Clara. Oke. Eh, Mak Rajo. Ha. Inyo mamintai bagambar baduo jo mamak. Apo? Kami ka bapiterek baduo bakandurang sajo? Yo, ndak apo-apo toh, Mak Rajo. Ah, indak apo-apo. Biaso. Gara-gara kalian ko. Tahu bagai laki ni beko, kacau ko. Itu kandaknyo pulo tu, Mak. Aman se tu beko. Ndak, ndak. Tapi, ndak deh. Ndak baa doh, baa lo mamak ko, ha. Mak Rajo, anggap sajo kok kamanakan Mak Rajo sandiri. Gali, kan? Yo, dianggap kamanakan Mak Rajo. Oke, oke, Clara. Oke, Clara. Let me help you to your cam. I mean to bring my camera. Ya, ya, bring. Please. Ya, ya, oke. Alah, Mak. Mamak agak bagendeng kayaknyo saketek. Saketek lah, Mak, saketek kamari, ha. Indak baa. Pangah lah, ha. Alah, lah. Rapek-rapek, saketek, saketek, saketek. Yo, bapangah ajo lah kau kalian, boy. Aku ndak namuah tu lai. Tanang lah, lah. Ah, iyo, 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 betul. Oke, Santi. Oke, oke, Clara. Oke. Oke. Satu, dua, tiga. Oh, terima kasih. Senang sekali, Santi. Iya, iya, alah. Kembali. Mak Rajo, duduaklah ko lai. Alah, lah masuak tadi. Indak taraso juo di mamak ko. Eh, iya, iya, manyasa den tuo gigi tangga lawan lah. Salamat datang kapada tuan-tuan dan nyonya-nyonya turis, bagitu juga angku-angku parsita basarata ibu. Kami bagumbira sakali ananda mau datang barkunjuang ka sini untuak maliat-liat pamandangan di sakaliliang danau. Samoga sukses dan tidak kurang suatu apa. Amin, ya rabbal alamin. Angku-angku halat kami nan tidak disabutkan nama, diimbaukan galar, mulai sakarang silahkan barjalan ka mana saja tuan-tuan suka. Soal kaamanan batin, Raja Angak nan jamin, nan lahir kita sarahkan ka pulisi. Cuman sadikit, tuan-tuan nan tarhormat, kami di atas nama anak nagari akan mahimbau, agar supaya jangan kumari dimandi saja di sumbarang tampat. Nah, kalau mau baranang, cukup di Carocok atau di tapian Hotel Air Hangat. Luar dari situ, tarlarang, tidak bulih. Nah, kemudian, nan panting banar kami takankan, satantangan pakaian jan nan tarlalu calo banar, tarutamo di pihak induak-induak. Bagitu pula manganai pargaulan, handaklah sama-sama dipaliara. Usah ada nan buruk rupa salah roman, sahingga kabut bisa inggap, gunuang pun tidak tarsosok. Inilah suara hati nurani kami, tolong disimakkan betul-betul. Sakian saja dari kami, silang nan barpangkal, karakap nan barjunjuang. Nyampang kok ada silap jo sasat, tarsingguang ka naik, targeser ka turun, rila jo maaf nilai. Mardeka! Susah masuak situ. Susah apo? Apo nan sing susah, Kui? Nampak-nampaknyo masarakat kami di siko alun siap jo pariwisata. Tarutamo manarimo turis-turis mancanegara tu. Pabilo ka maju nagari ko? Edik Santi ndak paralu cameh jo sikap Mak Rajo Angek. Bukan hanyo Rajo Angek surang, Mas. Tapi memang baitulah pandangan urang umum di kampuang ko. Mas tahu ndak? Lah manjadi sipaik dek urang-urang siko. Apobilo banci surang, banci sadonyo. Apo lai kalau gaek tu nan manantang. Hah, kacau gundu, Mas. Wah, wah, memangnyo Mak Rajo Angek, Kui, pancen kok berpengaruh kok. Ah, baliau tu sabananyo urang awam, bodoh, indak bapandidikan. Tapi sangaik sensitif jo parubahan lingkungan dan fanatik. Kadang-kadang bisa nekat, Mas. Tarutamo kalau manyingguang tradisi. Ah, ado nan hebat bana. Ya. Baliau tu namuah mati mambela agamo, tapi sumbayang pamaleh. Kok aneh, ya? Yo, baitulah nan Sutan Rajo Angek. Ndak ado duonyo di kampuang ko. Mangecek pantang kalah, batinju namuah jo kandiak bagak. Tapi jo pulisi takuik, ya? Jangankan jo pulisi, Mas. Mancaliak hansip sajo goyang lutuiknyo. Ah, begini, Dik Santi. Manuruik pandapek ambo, sabananyo sikap Mak Rajo itu biaso-biaso sajo. Maklum toh, masalah pariwisata kan masalah baru. Wajar kalau masyarakat ki alergi dengan sesuatu yang baru. Ya, ya toh? Nah, untuk itu, kita perlu waktu untuk penyesuaian diri. Dan tentu sajo melalui proses. Bukan begitu, Dik Santi? Jadi paralu jo rudal maruntuahkan paham-paham kuno tu, Mas? Maaf loh, Dik Santi. Terus terang, ambo ko kurang setuju dengan sikap kalian menghadapi urang-urang koyok Mak Rajo Angek. Nah, baa lo tu? Ya, sangat tidak bijaksana kalau selalu menakut-nakuti mereka dengan polisi. Itu tidak mendidik, malah akan membuat jarak antara pemerintah jo rakyat. Lah, itu merugikan. Ah, itu namonyo satu pembodohan, Santi. Bukan pembodohan, Mas, tapi memang bodoh. Ayo, mbok iyo sabar sedikit, kenapa, tah? Urang sarupo itu ndak buliah diagiah doh, Mas. Kalau awak lunak disudunyo, dibari paringatan elok-elok, takarang cadiak. Eh, sadangkan daerah kami ko tarkabalakang dibandiangkan jo daerah-daerah lain, Mas. Tarutamo taraf iduiknyo. Nah, ini dio. Sebagai anak Minang, Dik Santi ko lah malupokan satu pepatah. Tepung jangan terserak, rambut tak boleh putus. Bukan begitu? Eh, pepatah tu ndak balaku untuak Rajo Angek tu doh. Nah, kito kan ndak sapandapek, Santi. Malah sebaliknyo, ambo ko mamandang sesuatu nan positif. Positif? Iyo. Seharusnyo kalian berbangga dengan warisan budaya kritis dan keberanian untuk mengeluarkan pandapek. Itulah pusako Minang ko nan paling mahal, Dek. Picayo. Jadi Mas toleran jo suaro-suaro sumbang macam tu, yo? Ayo tunggu dulu, Dek Santi. Mbok jo emosi sek toh. Pembangunan menghendaki pengorbanan. Betul. Dan Rajo Angek harus dikorbankan. Ya tidak. Maksud Mas itu? Kito arahkan sehingga mereka mengerti manfaat pariwisata yang untuk menunjang pembangunan. Sudah, Mas. Belum cukup, Dek Santi. Harus dicarikan satu metode nan tapek. Misalnya? Aspirasi masyarakat mesti ditampung, kemudian ditanggapi dan dijadikan masukan untuk pengelola industri pariwisata di daerah awak ko. Sepanjang tidak bertentangan dengan jiwa pembangunan, mako kalau keluhan-keluhan Kui lo harus didengar, harus, Dek Santi. Cubo pikir yo, Dek Santi. Apo artinyo kito payah-payah mancari pupuk kalau tanamannyo lah mati duluan? Lantas, untuk siapa pembangunan ini? Ketahuilah, Dek Santi, ya, bahwa memahami suaro rakyat itu adalah biangnyo demokrasi. Yang penting, kita harus meluruskan, dan pelurusan itu harus bijaksana. Nah, iya kan? Susah, Mas, susah. Apo ni sing susah? Alasan mereka selalu adat, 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 adat. Padahal adat tu sendiri nan menghalang kemajuan. Eh, awas loh. Hati-hati bakecek ko. Kalau sampai didengar Pak Emil Salim, bisa-bisa kupingmu dijewer loh, Santi. Baa dek baitu? Iyo, urang macam Rajo Angek ko harus dilestarikan. Samo jo melestarikan harimau, ya, Mas? Dan jan lupo yo, Dek Santi, bahwa hutan tampek harimau itu adolah adat. Kalau harimau jo hutan lah punah, si bule ndak mau lagi datang ke ranah Minang. your name? Clara. Huh? Clara? No, you may call me Clara or Clara. Yes. Kalau speak Minang, Clara namonyo tu. Oh, ya? Hei, Clara. Paluah kau bak baun dadiah. What do you say? You Clara? Yes, I'm Clara. Oh, sorry. I'm Clara. Bagus. Good, good. I love you. Oh. Hei, Clara. You mau? You yes, I yes kan? Oh, no, no. I don't know. No, no, bakapanjangan sih mah. You mau belajar bahasa Minang, hah? Oh, yes, saya mau. Iyo, malah baitu dari tadi. You tahu cantik? Cantik? Ah, saya tahu. Cantik dia punya beautiful, honey. Ha. Kalau dalam bahasa kami, cantik itu artinya kantuik. Kantuik? No, no, no. Bukan begitu. Tapi kantuik. Oh, kantuik. Good, good, good. You kantuik, oh. Clara. Terima kasih, terima kasih. Ha, mati kau den pagai-pagai kan. Ya. You bini den. What's the meaning of bini den? I like you. Oh, no, no, no. You bini I. Eh, Baron, Baron. Hah? Eh, apo nan si Baron kecekkan ka bule tu, ha? Apo kaba bule pesek? Lah mangganggu turih pulo ang, yo. Oh, Santi, what happened? Are you all right, Clara? Yes, he just told me about Minang language just now. Forget it. He's not a politely. Why? Sorry, Santi, sorry, Santi. I am sorry. Sorry, sorry. Si Baron kecekkan ndak mandanga ambo. Jadi, mantang kami-kami ko ndak sikola, ndak buliah manyapo urang bule? Bukan macam itu. Tapi nan bana-bana sajolah kecekkan. Barajalah sopan saketek baa. Eh, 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 eh. Manga kok kau nan berang-berang, ha? Pamili ndak sagalo bukan inyo lo nan labiah. Apo paralu kau maaja-ajai den, ha? Maambiak muko karano ka pandai baso Inggirih? Yo, alun. Ron, inyo ko tamu awak. Ndak patuik waang doh maaja-ajakan yang tidak-tidak tu. Ndak buliah baitu, lai jaleh dek ang. Urusan den. Apo? Urang kapia ko pulo nan ka batagak. Kalau sampai urang lain tahu caro awak siko malayani turis, baralah ka malunyo. Sadangkan kito takato urang sopan, urang baradaik. Tapi kini waang lah marusak namo Minangkabau. Heh, adat. Adat apo pulo nan ka jaleh di paja ko, ko? Mahajan ko, Santi. Eh, waang tahu ndak? Inyo ko bukan tamu Sumatera Barat, tapi tamu negara bagai. Padahal pariwisata tu tamasuak proyek pambangunan pamarintah. Waang bisa ditangkok, mangarati waang ndak? Wak den cako cuma bagarah-garah sajo jo nyo. Sudah urang-urang dipagarahkan, dipaulahkan. Aduh, tangan si bule tu digemai-gemainyo pulo. Mambuek malu waang. Inyo kan indak berang doh, Santi. Indak berang, karano inyo indak mangarati. Cubo kalau awak pai ka rantau dipaolok-olokkan urang, baa? Ndak sakik ati ang dibueknyo? Sakik ndak? Iyo, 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 sakik. Lain kali indak den pabuek-buek lai doh. Sudah, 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 sudah. Bayangkan ah. Awas ah. Kalau lah ngulang juo sakali lai, bisa dirandam pulisi waang di dalam danau tu, lai jaleh di ang tu. Ndak, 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 ndak. Ampun, ampun, ampun ah. Iyo, usah dikadu-kadu ko bana den ka pamarintah tu ah. Ampun den ah. Ampun, ampun. Thank you, Santi. Sudahlah. Maafkan bangsa saya yang belum bisa menghargai tamu-tamu asing seperti Anda. Oh, tidak apa. Saya paham. Angku Sito. Yo, Mak Rajo. Tempo ari angku paranah mamuji-muji nagari kami. Kecek Angku Wasito, banyak urang cadiak dilahiakan di Minangkabau. Lupo? Betul, Mak. Dan ambo ko bakecek, yo, bahwa berdasarkan jumlah penduduk, persentase pejuang kemerdekaan yang berasal dari Minang lebih gadang dibanding dengan kelahiran tanah Jawa. Nah, ya toh? Kan angku sandiri nan mangecek tu, ah. Ya, ambo. Mangapa tu, Mak? Eh, indak, eh. Beko baliak lain se laporan ka ateh. Kami ko runcam tandua ko, Mangku. Eh, Mak Rajo, ndak usah paralu takuik-takuik mangatokan nan bana. Itu kan fakta sejarah nan bisa dipertanggungjawabkan. Iya, iya. Ndak ado nan berang kok, Mak, ndak ado. Jadilah. Barangkali paralu juo Angku katahui, bak raso kalau dibandiang jo laweh nagari, mako pamimpin-pamimpin Minangkabau labiah banyak barasa dari siko. Ya. Dari Lubuak Danau Sapuluah Koto, ikua darek kapalo rantau di dalam ranah Agam Baruah. Ajo maoh, wah. Oh, baitu tu yo, Mak, yo. Bisa Mak Rajo sabuikkan urang-urangnyo tu? Bisa, bisa. Tapi sabateh kapado nan iduik maso Ulando sampai maso Orde Baru. Inggan itu ka ateh, jaleh doh. Ya, siapo-siapo wae kan, Mak Rajo Angek? Ah, iko. Nak den bilang sajo, sajak dari Angku Siah Tuo nan bakubua di rusuak Musajik Nagari Sungai Batang. Nah. Nggih, nggih. Sampai kini, Angku Wasito, kalau ado bala ka tumbuah dalam kampuang, mako bumi di sakaliliang kubua tu ka manggaga baguncang bak raso gampo. Itulah nan kami namokan Daruik Angku Siah. Daruik Angku Siah, yo, Mak? Baitu kiramaiknyo baliau tu. Nah, sasudah itu, anak baliau, Inyiak Doktor Karim Mamarullah, guru gadang nan barani manyanggah Japang karano disuruah kerek ka matoari tabik. Kasudahannyo baliau dibuang ka Sukabumi. Nggih, nggih. Baru duo tu, ah. Nggih. Kamudian balanjuik kapado cucu baliau, yaitu Buya Hamka. Ah, kalau jaleh dek Angku sia bana nan Buya Hamka tu? Oh, musti jaleh ko, Mak. Sudah pasti tahu ko ambo. Nah, baru sababarapo batang dari Sarumpun Gadang tu, ah. Abah. Hah? Ka ditaruih ko? Ya terus sajo, Mak. Teruskan sajo, Mak Rajo. Ah, salua itu. Ya, Mak. Angku Nur Sutan Iskandar, ahli karang-mangarang baliau. Nggih. Buya Sutan Mansur jo adiak baliau Duski Samad nan mamasuakkan Muhammadiyah ka Tanah Minang. Sasudah itu pulo, Angku Nasir paranah mamacik tampuak jo tangkai nagara ko. Rangkayo Rasuna Said, Kartini di lua Jawa. Marzuki Yatim, anggota Kabinet Saratuih Mantari. Isa Ansari, Tambilang Basi Bulan Bintang. Komodor Nazir urang Babadia, Sabila Rasad, Kabau Aduan di PNI, Bakhtarudin, dan Tapi Bakhtarudin ko kan Iyo, iyo, tahu den sia Bakhtarudin tu. Nan den baco kini ko kan urang-urang nan paranah punyo namo. Mandanga salah. Ya jadi, Mak. Ya taruih sajolah, Mak. Nah, salain daripado itu, lah. Nggih. Banyak lai nan lain, banyak. Saparati Datuak Singo Mangkuto, Wahid R, Buya Azaz, Kaharudin Datuak Rangkayo Basa, Yusuf Suaib, Wahid Salayan, pendeknyo sambuah, sambuah lai kalau dibilang ciek-ciek. Alai tahu Angku rasionyo, apo sabab mangko sabanyak tu bana anak danau nan jadi urang? Tahu ndak? Hah? Ayo, karano baliau-baliau tu kan basikola tinggi. Oh, bukan, bukan, ndak baitu. Hah? Ya. Kalaupun ado surang baduo nan batitel, itu dipardapeknyo sasudah bi manjadi urang, sasudah tanamo. Jadi karano apo, Mak Rajo? Ah, kan iyo nak jaleh dek Angku Wasito tu, ah. Ya, ya. Ah, ba, kanai jawab. Tarimo. Dek tuahnyo aia danau. Oh. Tuah aia danau. Iyo, iyo, Mak. Adopun aia Danau Maninjau ko janiah sarupo mato kuciang, tanang umpamo camin taruih, dalam nan tidak kajuaan. Tapi Ambek cau sadi semba sakali kecek den. Ya, jadilah, Mak. Nan hebatnyo bana, aia danau ko banyak bavitamin. Gizinyo tinggi manganduang ubek. Ikolah nan manyababkan utak urang-urang kami cadiak, sahinggo banyak mancetak ulama jo pamimpin. Ha, kini, Angku Wasito, kini ko, ah. Nggih. Aia danau tu bana nan lah kumuah ulah dek turih nan cilako. Loh, manga pulo jo turih, Mak? Karano tuah habih vitamin ilang diracun gulai batilanjang. Adi ma ndak ka tabik suga den jo turih-turih ko, ah. Ako indak lah takuik ka badoso, indak muah den mampahambuah-hambuah kanyo. Den pabanam-banam ka bagai ka batangan tokan tu, ah, baru bicaran nan lain tu datang kamari. Sakik ati den, sakik. Mak Rajo Angek. Hah? Tadi Mamak mambilang yo, kalau urang siko ko pinter-pinter disebabkan aia danau. Batua. Ah, kini vitamin tu alah abih. Sahinggo anak Maninjau ko mati kutu. Ah, sinan tibonyo. Ha, nah. Nah. Kalau memang baitu yo, Mak. Ya. Ambo tanyo ciek ko. Buliah. Kenapa Mak Rajo Angek nek sampai gaek hiduik di aia danau, kok ndak jadi pemimpin? Ayo, ayo. Alah, manjadi pamimpin pulo kasadonyo sia nan jadi pimpin lai. Yo, maaf, Mak. Hah. Nan jaleh, tak Mamak Rajo, tak Mamak Rajo ko yo. Hah. Apo yo? Wah, piye tu yo? Baa utak den baa? Hah? Mukasuik ambo ko, anu. Hah. Kurang. Kurang, ah, kurang panuah. Aden pandia, aden bodoh, binguang, itu. Yo, bukan, bukan ambo mukasuik itu loh, Mak. Eh, iya, iya. Tidak sepintar urang-urang ko loh, Mak. Woi. Nggih. Cadiak ko babidang-bidang ka puyuak. Nggih. Walaupun ndak pandai bakatubah jo balesen, tapi Rajo Angek ko manaruah nan tak ado di urang. Tahu? Oh, ngono tu yo, Mak. Angku urang baru siko. Nggih, nggih, nggih. Batanyo-tanyolah sakaliliang danau ko, baa bana makan tangan malaikat mauik tapi danau ko. Atau kok iyo taragak nak manyam? Bah. Nggih, punten lo, Mak. Punten lo, Mak. Ambo akui. Gara-gara? Hebat. Mamak ko urang hebat bana. Ambo akui para pamimpin ko banyak di siko, Mak. Dan ambo akui pulo aia Danau Maninjau punyo kaistimewaan dari danau-danau lain. Jaleh, jaleh. Tapi ambo ra percayo, kalau sadonyo itu disebabkan oleh vitamin tetek bengek. Nah, vitamin, iko. Vitamin tetek apo? Oh iya, omong kosong kalau vitamin, vitamin segalo macem. Rancang lah paja ko. Yo, tunggu dulu, Mak Rajo. Hah? Ambo ado bukti lah. Bukti WA. Siapa pun tahu, Mak, bahwa beliau-beliau itu mencapai prestasi justru di perantauan. Sukses sesudah meninggalkan air danau nan Mamak katokan bavitamin. Itu pasti, Mak. Memang baitu caronyo, memang baitu. Baniah kalau nak jadi padi, musti tinggakan pasamaian. Pai barandam ka Lubuak Busuak, sinan kok lai ka babuah. Itu ajaran niniak muyang kami tu. Oh, artinyo anak Maninjau kalau nak jadi urang, tinggakan danau. Ah, jadi aden ko ndak urang nampak diang, eh? Ndak urang. Apo kami nan manatap di kampuang ko kabau atau patuang? Yo, yo, Mak. Ojo marah dulu to, Mak. Mano ka marah, bro? Mbok yo sing sabar lo. Nek wong Pemberang ko lakek tuo lo. Manyangkak bulu suo dia mandanga muncuang tu. Oh, danga dulu lah, ambo bakecek saketek yo, Mak, yo. Nah, taruih. Ah, nggak kecek lah. Sabananyo itu berlaku bukan untuk orang siko sajo. Tapi memang begitulah umumnyo bagi anak-anak Minangkabau, bahwa putra Minang akan menjadi besar di luar Minang. Nah, itu bukti sejarah loh, Mak Rajo. Nah, cubo caliak, Mak Rajo, ya. Preman Minang nan banamo Gajah Mada mampu manguasai Majapahit di perantauan. Nah, sebaliknyo, Pangeran Dang Tuanku nan tak pernah meninggalkan kampung, diusir tiang bungkuk dari Pagaruyung, apo kuyo rak bukti tu lo, Mak? Apo bukan begitu, Mak? Ah, kok iyo lah tahu macam itu keadaannyo, baa mangko angku namuah marantau ka kampuang kami nan tak bisa manggadangkan urang ko? Ah, manga angku kamari? Nggih, sabab ambo mamakai ajaran Mak Rajo Angek. Ajaran apo? Ya, tadi Mamak bakecek, ya. Kalau jadi padi, tinggalkan persamaian. Karena di situlah banih akan barumpun dan babuah. Iya itu kecek tadi, ya? Wah, lupo ya, Mak? Hah? Guru lupo samo fatwa dewe, tapi murid selamonyo ingek kecek guru. Sia nan guru? Ayo, Sutan Rajo Angek adalah guru ambo. Alah, bambok dah. Jauh-jauh ambo ko datang dari Jogja untuk belajar di tepian danau nan indah permai kayak ngene, Mak. Guru. Ah, jadi waden ko dianggap guru itu? Betul, Mak. Ambo ingin menuntut ilmu kok dari Mamak. Alah, ilmu apo pulo nan ka ado di urang tuo buruak ko? Ndak sabagai juo doh tu. Ambo ingin kalau lah pulang ka kampung nanti ko, Mak, yo. Mau sahebat Mak Rajo Angek. Ndak ado, ndak ado, ndak ado. Sungguah ndak ado deh. Wah, kok nan bana ko, Mak? Iyo bana. Kok dulu sangkek mudo, ayo lai manaruah saketek. Tapi sajak sudah bagolak lah baruruah. Ha, doso lah banyak, lah insaf. Wah, Mamak ku. Awak lah tuo. Yo, jan cekek-cekek tok, Mak Rajo. Macam-macam sajo kuasi tu, weh. Di Jawa apo nan kurang? Padek-padek malah pakaian urang sinan. Kami di siko ko kalah ko. Mak Rajo. Sabananyo ambo nak mau nuntut ko ilmu hitam. Atau capak-capak baruak. Nggih, nggih, kuwi lah, Mak. Tapi kaji nan Mamak pakai waktu mambantah sopir taksi di Jakarta dulu loh, Mak. Kok Mamak Itu bukan kaji doh tu, alah, alah. Bukan pitunduak, bukan piganta atau pasak lidah doh tu, cuma sakadar garatak ampo. Tingga muncuang darenyo ko, ko situ. Ya, buktinyo, keamanan pasar malarang dagang ubek. Oh, bisa Mamak tunduakkan. Ah, apo to? Kan iyo to. Kabatulan, kabatulan sajo sadang banda ka dituruik nai, ya. Ya, tapi nan pasti ko yo, Mak. Sado urang ndak mampu kok manyanggah kecek Mak Rajo. Ndak mampu lah. Alah. Acok nan malonjak nak baji angku. Tapi dek waden ko pandai jatuah. Ah, itu nyo tu. Lah, ai kuwi nan ambo cari, Mak, kuwi. Contoh Contoh-contoh tuladan ko yo, Mak, yo. Jatuah sajo mesti dengan ilmu, apolagi mamanjek nan tinggi. Oh, yo, Mbok, yo, diagiah lah, Mak, yo. Agiah sajo lah, Mak. Alah, Angku Sito. Ah, iko nan sabana kecek, bah. Lah. Jadi, Mak. Lah ka nasib dek kami urang Maninjau. Kalau urang mamuji dari jauah, rancak pandangan di ambun pagi. Tapi kok tajun mancaliak dakek, sinan ka tahu rasio. Nggih. Lubuak indak baransam lai, danau lah abih buayonyo. Sahinggo sumbarang kaki lah marancah, aia pun susuik karuah pulo. Pantai nan lamo lah tasisiah, bukik sabalik tak batanyo, bada lah mabuak jo untuang. Ha, baitulah nasib danau, Ngku, baitu nasib Rajo Angek, ka baa nyo awak. Ah, mungkin, Mak, ya. Tapi bagaimanapun, yo, Mak, dengan gemuruhnya suaro aia di Antokan, berputarlah generator di PLTA. Yolah. Sehinggo Sumatera Barat ko bacahayo dengan jasonyo. Dan begitu pula harapan kami dengan gemuruhnya suaro Rajo Angek. Iyo, iyo. Semoga dengan api yang disemburkannya akan, apa nama, bersinar di masyarakat, nah, gitu. Kalau baitu, ah, datanglah ka rumah bilo Angku ka Tandang. Wah, alhamdulillah kok, Mak. Kandak buliah ko pun tak balaku. Lo, bilo Mamak ado waktu ko? Eh, silahkan tibo. Silahkan. Tingkap Rajo Angek tarbuka luas pabila saja tarlakik di Angku. Ya. Terima kasih, Pak Guru. Eh, terima kasih kembali. Oke, silakan makan pisangnya, Hansen. Oh, well, thank you. Tunggu dulu, tunggu. Ada apa, Santi? Maaf ya. Anda akan saya ingatkan bahwa menurut kebiasaan di sini, sangat kurang terpuji mempergunakan tangan kiri. Tangan kiri? Iya. Kalau mengambil atau menunjuk sesuatu atau melambaikan tangan, Anda harus mempergunakan tangan kanan. Oh, terima kasih. Saya mengerti sekarang. Ya. Percaya atau tidak? Well? Sekiranya Anda menyetop bis dengan tangan kiri, pasti dia tidak akan mau berhenti walaupun kendaraannya kosong. Ya, ya. Itu saya punya pengalaman di Bukittinggi. Nah, betul kan? Bagus sekali. Saya belum pernah terima informasi seperti ini, Santi. Wah, terima kasih. Iya, iya. Terima kasih. Oke, satu lagi, Hansen. Well? Cara yang terbaik mengupas pisang. Kelopaknya harus tiga atau empat. Three, four, ya. Iya, begini, lihat saya. Oke. Satu, Satu. Dua, oh, tiga, empat. Oh, kalau begitu saya salah, Santi, salah. Hitung saja sendiri. Well, ya, ya. Satu, oh, dua. Oh, dua, ada dua. Itu kurang sopan, Hansen. Oh, well. Apakah orang Minangkabau ada marah kalau bikin kupas seperti ini macam? Marah sih tidak. Oh, well. Tapi, maaf ya, Hansen. Well. Biasanya, kalau monyet makan pisang, kupasannya cuma satu. Oh. Maka berarti cara Anda itu hanya sedikit di atas mereka. Wah. Apa ada pelajaran tambah, Santi? Ya, ya, masih ada. Dan yang satu ini sangat penting loh. What is it? What? Mungkin masalahnya terlalu pribadi. Dan di negeri Anda no problem ya. Yeah, no problem. Tapi saya akan berbicara tentang Minangkabau. Ya, mungkin juga daerah-daerah lain di negeri kami. Apakah Anda mau mendengarkannya? Ya, ya, saya akan dengar. Silakan. Ya. Tolong kalian menjaga jarak dalam tingkah laku pergaulan antara laki-laki dan wanita, ya. Oh, Santi, saya belum mengerti maksud Anda. Ah, begini, kurang etik kalau kalian bersenang-senang di depan umum. Maksud saya, seperti berbimbingan tangan, apalagi berpelukan dengan teman wanita sambil jalan. Nah, itu kurang bagus. Oh ya? Pendeknya ya, sesuatu yang mengarah kepada seks lah. Begitu. Do you understand? Yes, I understand. I used to remember this. Saya mengerti sekarang. Tapi saya harap Anda tidak tersinggung dengan pembicaraan saya tadi, Hanson. Tidak, tidak sama sekali. Itu sangat perlu bagi kami. Ya. Apalagi untuk saya sendiri sebagai mahasiswa sosiologi, saya harus lebih banyak tahu lagi. Terima kasih, Santi. Terima kasih. Iya.